Taumafai mai Coaches, experts. Le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou aua lana tautua masani mo lo outou paia Samoa. Le agaga lava e fiafia ai ona o valaauina e le Atua o tatou tagata augavale. O lo outou paia i tiute ma faiva e pei ona outou galueaiina. Ia, o sa matou taumafai vaivai foi. E le gata o tiute faaleaiga, faalapotopotoga eseese o lo o tatou galueaiina. Ia, o auaunaga foi i totonu o aiga faaleagaga e ala i galuega fai a Ekalesia ma aulotu eseese. O le agaga vivii lava i le Atua e le tatau ona faaitiitia i outou lagona ma so tatou manatu. Lenei la aso ina ua toe 24 minute ona ta lea o le 5, i le amataina foi o le tautua faaauau ma le fia aoga pea o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. Ia, a o se tautua foi lea e saili ni ala tatou te viia faatasi ai le Atua e ala i lenei auaunaga. Vaega eseese o le lalolagi o lo o outou afifio ma papaaao ai, sailigamalo, aua se manuia faaletino, atinae ai aiga, aua le manuia o tupulaga lalovaoa, fanau, tuuina atu i aoaoga ae tainane ina ia maua ni galuega lelei. Ia, o lo outou faatasi mai foi la i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, le amataga o lenei vaiaso, matou te manatu o le a i se itula muamua, ia ona aloaia lea o se matou faatalofa atu, faafeiloai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Lea ua lalafo ataata o le pogisa ma le pouliuli, taimi lava e masani ai le soifua o tatou tagata Samoa, ia tatou te faitaulaga ai i le Atua, se i sula lona alofa ma lona agalelei, aua ua ia taitaia filemu le soifua galulue o lana fanau a o feagai ai i lenei aso, mai lava i uluai taimi o le taeao segisegi o lenei aso, ia seia oo mai i lenei vaega ua tatou mafuta ai. Tulaga lava na e le tatau lava ona o tatou faagaloina ai, mea ua uma ona aoaoina ai tatou a o tatou iti. Manatu la, fai se tatou lotu, polokalame masani e pei ona o tatou mafuta ai i luga o peau o le ea, ia, i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia o le a se i maea o se tatou lotu, ia ona tatou agai loa lea i ai. Se pese ua tapenaina ma saunia, amata ai se tatou lotu i le Atua, tatou tapuai atu i le Atua. Fai le tatou tatalo i le Atua, tatou ifo ma tatalo. Le Atua silisili ese. A o matou faalatalata atu i le paia o lau afio e ala i la matou faigalotu ma le tapuaiga ia te oe. Faanaunau atu lava o matou loto le Alii e, ina ia e faafofogaina mai sa matou tatalo. Viiviiga foi e ala i pesega, e pei ona o matou alalaga atu ai ia te oe i ou viiga. Faatasi ai ma matou talotaloga e momoli atu ai o matou loto e faafetaia lau afio. Le Alii e, se ia e faafofogaina mai i matou uma lava. Ua e silafia lava lenei auaunaga. ma lo matou manatu le Alii. Ne i ai lava se aoga o i matou a ola, e tusa ai ma le pule faasoifua a lau afio, ua e foai mai ai le ola ma le malosi mo i matou i lenei aso. A ia avea la lo matou malosi ma le ola lea, ina ia o matou saili ai ni ala, ma ia o matou galulue ina ia viia lau afio. Matou faafetaia oe le Tamai, ina ua manino lelei ia i matou lou le tuulafoaiina o matou tagata i lenei aso. Tele mea sa o matou galueaiina le Alii e ma faatino. E lava le manatu e le i atoatoa ona o matou faia ia mea. A o le Agaga Paia o lau afio e faalagolago pea i ai, ina ia e talia mai i matou. Matou faafetai le Tamai, ina ua o matou mautinoa pea e agasala, e le agatonu i matou i lau afio. Ae peitai e te taitaiina pea i matou i lou alofa faatamā. Le alofa lea e pau ai mea uma i la matou palefeagai ma lau afio. A o le alofa faatinā o oe lo matou Tama, matou te gauai ai e latalata atu i lau afio, aua e pei ona alofaina i matou e o matou foi tinā. O la matou mafuta atu lea i lau afio i lou alofa faatinā ia i matou. Lea la ua matou i ai i lenei vaega o le aso, ina ua matou molimauina le alofa a lau afio, aua ua e faatumauina lo latou soifua ma lo matou ola, matou te faitaulaga faatasi atu ai ia te oe. Faafetai le Alii e. Vaivai lava i matou ma sesē ese o matou ala, ina ua anoanoai foi isi atua vale e gauai gofie i ai o matou lagona. A o lau afio lava o le Atua o le ola, e mafanafana ai i matou, aua e te le o tuuna lo matou ola taumafai. Ma e toe faafoi mai ai i matou le Alii e i le ala e te finagalo ai, e ala i le musumusu mai o lou Agaga Paia. Ia o le viiga lea o oe lo matou Atua. A o la matou auaunaga o lo o faia nei, alofa mai le Alii e i la matou mafutaga ma ou tagata. To mai ou manuia le Alii e faasafua ia i matou uma. A o matou i ai pea i le faatalitali i lau faaolataga le Alii e na ala mai ia Iesu Keriso le pepe o le Kerisimasi. Matou aioi ai le agaga faamaulalo le Tamai, seia e faanofoina i o matou loto le atoatoa ona o matou faatali, o matou suesue le Alii e, ina ia manino ia i matou le faiga taulaga na e tapena mo lo matou faaolataga. Aua ne i pupū o matou loto ma faamamafa ia i matou mea vaaia ma mea o le lalolagi nei i lea faatali. A faapenaina ona o matou fai, ia e i ai lava se vaipanoa le Alii e te tatalaina ai o matou loto ina ia suesue atili i le alofa laveai o lau afio e ala mai i le pepe o le Kerisimasi, ina ia manino la matou vaai, malamalama i matou, ma matou vivii atu ai i lau afio, ua e le i faia fua lea faiga taulaga. Matou faafetai le Alii e, aua o le pepe lea o le Kerisimasi na togiolaina i matou i lona maliu ma lona toe tu manumalo mai. Saofaga ai i matou i le maota ma le Malo ua e tapena, aua ina ia ola ai i matou. Tau lava ina ia o matou faatuatua ma salamo i mea sese ua o matou fai, ona pale ai lea o i matou i le ola e faavavau. Mafutaina e lau afio o matou loto. Ma ia lou filemu le Alii e faatoamalieina ai o matou lagona. Ma ia lautua mea uma le Atua i so matou alofa e ala e ao ona o matou faaali. Faamagalo i matou i mea ua sese ma agasala. Ma ia e talia mai i matou ma le matou ifoga nei, seia oo i taimi e malolo ai i matou i lenei po. Ia o lena le tatalo. Ua ole atu ai i le loto faamaulalo ma ala atu ai pea i lo matou Alii o Iesu Keriso, lo matou Faaola. Amene. E a mai lenei aso i la outou faatautaiga. O le matua malulua o i matou. Tau le lelei ai foi ni tapenaga o mea fai. Ia a o le alofa laveai o le Atua, lea ua mafua ai ona o tatou feiloai. Ina ua aumai pea le loto faamalosi ia i matou, tatou feiloai ai la i pue o manu. A o lo outou faatasi mai. Ia i ai lava le manatu, ia, na folau ai lagima i faatautaiga ma faiva o lenei aso. Malo le galulue, malo le tauatai. Afai foi na i ai ni nai faanefunefu o lenei aso i tapenaga, o le uiga lena o le soifuaga o fai nei. A o le tala foi i le faagatama e le o se ta lava ma se lavea. Ia, aua la tatou te loto vaivai ai, aua e toe oso pea le la a le Atua. Afai na faaletonu le aso, taeao aena, ia atonu ua ese foi se faasoa alofa a le Atua, ia ma ni musumusuga e toe fatufatu malie ai lagona, ma o tatou maua mai ai ni lesona i mea sa faaletonu i le aso, tapena ai mo le aso a taeao, ia ona toamalie lava lea. Ae faafetai i le Atua ona o lo outou soifua, a o so matou ola. Tatou laulua fesilafai ai i peau galugalu o le ea, ia ma ua matauina lo outou soifua laulelei. Ua outou faafeiloai mai ma faatalofa mai, faamanuia mai le Kerisimasi i le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga. O le manatu e faapea foi ia te outou. Paia la o lo tatou atunuu i ona sa ma faigata, le ituvai o le talalelei, i le susu ai o Tama Faasau o le Lagi, o lo o faafalelemalu ma faatunapaulia i afioaga ma ekalesia taitasi, nono ni manu, aua agaga ia faaolaina o lo tatou atunuu o Samoa, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, matou liliu ane i le paia o lo tatou atunuu i ona sa ma faigata ua masani ai, e le toe tau faafuluina e se leo o lenei auaunaga, ae na ona o matou faapai atu ai i le agaga faaaloalo, Samoa talofa, talofa lava. Paia aua tama ma o latou aiga, aiga foi ma latou tama, le usoga ia Tumua ma Pule, o Ituau, Alataua ma le Vaa o Fonoti. Ia ae tainane foi paia ia te oe Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ia, e tainane foi o paia e tausi e tama matua. Afio Alii Faatui, e tainane oe le Laau na Amotasi ma Tootoo o le Faleula, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo ia te oe Samoa ma ou sa ma ou faigata. Paia lava mai Sasae seia oo i Sisifo, talofa, talofa lava. Ou tu atu ia, taalolo atu, ia, o faleupolu ua uma ona tofi, o la latou fatuaiga tausi lea. Paia faale-Malo i faigamalo na lua, ia, matou te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, lau Afioga i le Ao o le Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa ma lau Masiofo, afio o le Sui o le Fono o Sui Tofia, ia tainane foi le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, ia, le afio o lau Afioga i le Fofoga o le Fono ma lou Sui, le paia lava lea i le Palemene, Afioga i le Faamasino Sili ma alii ma tamaitai o le Faamasinoga, Vasega o Loia, le paia lava lea o le Malo Tutoatasi o Samoa. Matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Ia le Faigamalo a Tutuila ma Manua, i le afio o lau Afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, Afioga i le Peresetene ma le Fofoga Fetalai ma Maota e lua, faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa lava. Tama ma tina matutua o matua tausi, pulapula lagoto lo latou soifua, tapuaiga le malolo ia te outou lauao sinasina o lo tatou atunuu ma la outou faiga tatalo ina ia manuia le folau ai o tama fanau, aemaise foi o aiga taitasi i tiute o lenei aso e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Paia o le atunuu ua mafai ona avea lenei fale ualesi i Long Beach, California nei, ia ma vaega foi e mapu mai ai mai feau, ia ma fai mai ai se malologa i le auaunaga vaivai, matou te faafeiloai atu ia te outou. Ua avea lava outou ma uo mamae ma paaga a lenei auaunaga, matou te faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Pei ona matou tautalai i le taimi ua mavae, o lo outou feiloai mai, mafuta mai, saunoaga faafeiloai ma faamanuiaga, ia, o le agaga foi lena o soifuaina ma le polokalame o le Saafi a le Faioa i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Talofa, talofa, talofa lava ia te outou uma lava ua mafuta mai. Ia, aoga ni a matou mataupu tatou te fetufaai ma talatalanoa i ai, ia atonu e fai ma faasiligamalosi foi i ni mea o faanenefu i lo outou silafia i lenei vaitau. Ia, a o ni saunoaga foi ma ni finagalo e faasoa mai, ia matou te maua ai se lesona, ia aua le faaleleia pea o lenei auaunaga. O tulaga la e pei ona i ai le tatou mafutaga i lenei aso, ia, o le Atua lava e ou manuia. Mea uma lava ua ia faia mo lo tatou lelei, ia, ina ne i manatu ane lava se isi, ua ia te ia se malosi ma se atamai e faatino ai. Ma ua faapea ane, ia, e leai o lou lava malamalama ma mea na ou aoga ai, o lou malosi ua lapopoa ou maso e mafai ai ona ou tuleiina mea faigata e feagai ma au galuega i lea taimi ma lea taimi, ia ona sese ai lea o le tatou faautautaga, ia ma le tatou savaliga i lenei aso. Ia, ae taimi lava o pesepesega ma viiviiga o le Kerisimasi, ia faaauau ai pea la ona o tatou mafuta, ae faalautele ai se ma faafeiloai, ia, o a outou auauna masani o le soifuaina ma Tuilaepa, tautuaina outou i lenei fa itula. Se mai le faafofoga. Moe oe, la upele tasi oe, moe oe, pea oe. Moe oe, moe oe, la utamanga lele, moe i i, ni loa ma moe. Moe oe, moe oe, la upele tasi oe, moe oe, pea oe. Moe oe, moe oe, la utamanga lele, moe i i, ni loa ma moe. O tutulu mai, le tupu mai, ma o fofoga paia. Moe oe, moe oe, la utamanga lele, moe i i, ni loa ma moe. Ele, Iesu e, lautina ia te oe, i le fale o manu. A o Iosefa ia, o loto o tuli mai, ele o le io ia te ia. Ele o le Iesu e, lautina ia te oe, i le fale o manu. A o Iosefa ia, o loto o tuli mai, ele o le io ia te ia. Moe oe, moe oe, la upele tasi oe, moe oe, pea oe. Moe oe, moe oe, la utamanga lele, moe i i, ni loa ma moe. Moe oe, moe oe, la upele tasi oe, moe oe, pea oe. Moe oe, moe oe, la utamanga lele, moe i i, ni loa ma moe. Ia, o lea ua tea le 5 i minute e 2. Aso Gafua lenei i lenei itulagi o lo o matou galulue ma nonofo ai, i lenei aai o Long Beach i California nei. Ia manatua foi, oh, le Aso Gafua lava ia o le tatou uo masani e masani ona o tatou talatalanoa i ai, o se alii o Vui Seinafo lava Masinamua. Ia, o le polokalame foi lena o lenei aso, o le tatou Malo foi lena, o se uo foi a lenei auaunaga e faatalatalanoa ai foi, e leaga e le laitiiti alii ia tulaga ua aliali mai i lo tatou atunuu i lenei foi vaitau. E pei e, o le a o le a uma le tausaga, e na o mea tutua lava mea ia e aliali mai. E le faasolo ina faigofie. O lea ua tatou manino o lea ua aliali mai. A o le tapenaga o mea nei ua aliali mai, e matautia Samoa. Tatou te ofo ai. Ioe. Ia, o le a manino la i ai i se taimi o muamua, i nisi foi o tulaga e tatau ona o tatou manino i ai, ia pe a faatasi mai le tatou uo masani i aso Gafua taitasi. Ae a o tatou i ai la i lenei tau, vaitau o le Advent, faatalitali, o le tau lena faale-Ekalesia Kerisiano. Faatalitali i le alofa o le Atua na ala mai i le pepe o le Kerisimasi. Atonu e tatau ona o tatou mafaufau i mea sa masani ai tatou i taimi ua mavae. E tatau la ona tatou fesili ane, o le a se mea o le a misi ia i tatou i lenei vaitau? Talu lava ona tatou i ai i le taimi o fesouaina i tatou i le faamai o le Koviti-19, ua tele lava ni mea e misi. Ua tatou le mafai ona toe oo i ai mea sa masani ona fai. Ia aemaise foi la o lenei vaitau o aso fiafia. O le a sou manatu i ai? O a ni mea o le a, manaia ae tau mai se tasi, po o le a se mea o le a e misia foi i lenei taimi. Aua o le taimi o le o le faatasi ma au aiga, ua fia tausaga, le a le umi talu ona nofo valavala. Ia, a e manatu la o le a le maua i lenei taimi, ia, e tatau lava ona i ai ma ni lagona foi o le a misi ia le a, o le a le mea o le a misi. E tofu lava le tagata ma ona lagona faapena i se mea sa masani ai, a o le a le mafai foi ona pale i ai i lenei taimi. O ni faatasiga faaleaiga, o ni faatasiga i mafutaga faaleuo, mafutaga faale-Ekalesia, o a lava ituaiga vovoga eseese uma o le a tatou misia i lenei vaitau. Ioe. Aua a manatu i ai, ia, o faigalotu, aemaise lava i le aso o le Christmas Eve. Ioe. Ia, o nai toeaiina ma nai loomatutua. E tuaia, ae pei o le isi lea uiga o le a, ia o le a misi le kisi atu i le isi, kisi ane i le isi. Aua e uma ane le po, ua ta alu i lo ta aiga, ua ta le mataulia po ua fia ni ata kisi sa fai i lea po. E pei e o atu i le lotu, a o le auga, e uma loa le lotu kisi i o, kisi i o. E pei e sau faapena o lagona o le feiloai, ia ae i ai lava ma nai uiga taupakupakua na o le isi toeaina foi, ia o le po la lea o le a pai ai lona alafau i le alafau o le faletua o le faifeau, ia po o ai lava. A o mea la na, o mea o le a misi i lenei taimi. Ioe, aua e o faatasi lava le sogi lelei ma le sogi faalelelei foi lea. Ia, ae tailo ia te oe po o le a se mea o le a e misia. Ia, ae avatu pea nai pese ia tatou te mafaufau ai, po o a ni mea o le a misi. Tusi mai lana faafofoga. Tatalo ma le faatuna, sui ai i manuia. ao Faamai mataua Apesega le anava o lupe O luga ua mataina ai o faiva Seu silasila Momoli ai lapalapa o malo I foga ua e i le Atua Samoa Lau faatautaiga Sula taeao ula ua vae o lupe maua Lau faatamasoli ilai lau taliuta E moni o le logosiga e gase i le tuasili o lona faiva A o foga a e momoli ai lapalapa o taua Lau Samoa e ai ia e tala maia Fusia lou suga titi o le faamaoni Finafinau i le tatalo ma le faatuga Sui ai i manuia o faamai mataua Aumaia le alofa e fai mafusi o feagaiga osi Faapei o le Atua mo Samoa Fai oe mo tofi Lou atunuu e na tofi mai le lagi Ia tutoatasi ma ia faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Ia sagai ane ai o le tai i ou faiva Ia mamae i le upega i le ua o se i'a Ia pouliuligia le vaai atu i lou tino Ae ia malamalama ou ala ia Keriso Lau Samoa e ai ia e tala maia Fusia lou suga titi o le faamaoni Finafinau i le tatalo ma le faatuga Sui ai i manuia o faamai mataua Lau Samoa e ai ia e tala maia Fusia lou suga titi o le faamaoni Finafinau i le tatalo ma le faatuga Sui ai i manuia o faamai mataua Sui ai i manuia o faamai mataua 13 minute te ai nei le itula e 5. Ia e moni lava la taumate. Aua e pei o le agaga o le talatalanoa atu i le taimi ua mavae, o ni mea tou te silafia. ia, o le a tatou misia, ua tele ina misia, aua o le tausaga na mavae atu nei na matuai tapunipuni ai lava mea uma. O oo lava i le Kerisimasi, ia matuai leai lava se mea na tupu. E moi foi lava la i lenei tausaga, ia a o lo o i ai lava faaeteetega o mea faapena. Ia, o tatou manatu la, ua tele lava ma anoanoai ni mea e misi i o tatou manatu. Pei la ona faaila atu e le tatou polokalame se isi mea, ia na i ai lava le taumatega o le a matuai mamafa ai foi le sausau a nisi. E meki ma mele le ola se isi ia Ulu. Ioe. Ia, ae e pei o le mea lena e na ou taumafai e faatepa atu foi, ae ese mai la nai le o le kisi ma le sogi i taimi o Kerisimasi ma aua e alu atu lava le faamanuia, manuia le Kerisimasi, ia aapa atu opo mai ma feiloai. Ia, ae autafa ane la o lena, e i ai lava foi nisi mea o le a misi. Ia, a o le tele la o le komegi lea na sau nei, ia na o le kisi, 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 Ia, e fai mai mea lea e i ai kua o pakatua o le kisi, e matautia foi sole. A o ituaiga po la ia, e te i ua mafaufau se toeaina foi lea faapea, e aoga la i ai le kisi foi lea faamaoli. Tama lena o lea e tau o le hogi, e pei e le kisi i le alafau le maoli ae faafepiiai ia tumutumu o fogifogi, tumutumu o isu. A alu atu loa la i ai ma le maoli Samoa foi lea, e le gata la o le isu, ia la faloa atu lava ma lau gutu foi, e manao lava le maoli Samoa lea, ioe. E ese lava uiga o tatou Samoa e manatu lava ina ia i ai ma se isi foi mea e faaopoopo i le, ia a o le sogi lava lena ia a si atunuu o Maori. Ia, ae peiseai ua lava foi lea talatalanoa i mea misi, leaga e le mafai lava ona aumai ma se isi mea, ia, o le a tatou liuliu faalaau mamafa ai lava le mea o le sogi ma le kisi, oi tafiola e, 16 minute e tea ai nei le itula e 5. Ia, ia, sao la ia teine hamo, manaia lava pe a sau le kisi a o se kisi paia foi lea. Ia, e lona uiga la e paia i le taimi o le kisi, ae a foi loa la na o ia i siona lava pausisi, oi tafiola e, e pei e faga taavili le alu o mafaufauga foi. Malo, malo lava le faauli, malo le... O le matanana malamalama la le ituaiga matanana lena, ioe, e leai lava se isi e faitioina ma, ae o mea ia o le a tatou misia i Kerisimasi, aua o lea e tapunipunia alavaa, o le a le mafai ona ota vaai i ni ota aiga sa fai ma asiasi mai i le vaitau lea o le Kerisimasi. Ioe. Ia, atonu foi o nisi aiga, ia o le a le tele ni tapenaga o taumafa, o le a faaletele foi ni meaalofa o le a maua ai. E tele lava. Ia, ae o lea o le a tulituliloa na o le sogi ma le kisi. Ae malo, faafetai. O mea uma lava na, lea e fai mai teine amo, o mea ua paia. Lea ua taunuu mai ma tatou tala mai Samoa, galueaiina mai o le tatou sui o lo o i ai le afioga ia Leilua A. Mesene Tanielu, ia, o si a tatou sui lena o lo o i le tatou atunuu, ia o lo o lagolago malosi mai foi i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. E le gata o le aoaoina, ia tuufaatasi ma tapenaina ia lelei, ia ma ia fogafogaina mai foi ia mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu. Ia, a maea la le tatou pese lea, ia ona tatou faafofoga loa lea ia Leilua ma tatou tala fou. Ua toe o se ana tatou aulia le Kerisimasi. A o te fili saunoa pe le Koviti le. Kerisimasi tatou te toomaga ai. Tulai, tulai mai, tatou viia ma faafetai i le pepe o le Kerisimasi ua tatou manumalo ai. Tatou aeae ai i lona alofa tunoa, e faatatau ma le falemanu Petelema. O le agaga o le Kerisimasi o le faamagalo, alofa i so o se tasi ia aua ne i galo. E galo ai tiga faigata o le soifuaga, sa lutia ai le folauga i lenei tausaga. Tulai, tulai mai, tatou viia ma faafetai i le pepe o le Kerisimasi ua tatou manumalo ai. Tatou aeae ai i lona alofa tunoa, e faatatau ma le falemanu Petelema. Faatauva lona afio mai, lea ua tatou manuia ai. Maauina mai lona alo e toatasi, ina ia leva na so o se tasi. Faatau ma le falemanu Petelema, au se ala tapena fanau mai ai o le Mesia. O le taimuaga o le ola i le loto maualalo, o se lutau foi i le ola faakerisiano. Tulai, tulai mai, tatou viia ma faafetai i le pepe o le Kerisimasi ua tatou manumalo ai. Tatou aeae ai i lona alofa tunoa, e faatatau ma le falemanu Petelema. Tulai, tulai mai, tatou viia ma faafetai i le pepe o le Kerisimasi ua tatou manumalo ai. Tatou aeae ai i lona alofa tunoa, e faatatau ma le falemanu Petelema. Talofa le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana atamua o lenei aso. Mai le Faamasinoga Maualuga e 2 tausaga ma le 3 masina lea ua faasala ai se alii talavou o se taunuuga o ana soligatulafono eseese e aofia ai moliaga e 2 o le talepe fale, 2 moliaga o le gaoi, o le sunu fale ma le faaoo manua tuga. O le alii lea o 18 tausaga le matua na tulai ai i luma o le afioga i le Faamasino Justice Tuatagaloa i ona moliaga o taua i luga e aofia ai ma le faaoolima i se ave taxi na faaaoga ai le samala. O Aperila o le tausaga lenei na osofai ai e le o taua i luga le fale o se aiga i Vaitele Uta ma gaoia le laptop e tusa le tau ma le $1,552. 2 masina mulimuli ane ae oso i le fale o se aiga i Vaigaga ma gaoi le tablet o le Bluetooth speaker ma le fagu Jim Beam e tusa lo latou tau ma le $1,896. I lea lava aso, na taofi ai e le alii lea le taxi e alu ai i Tuanai, ae oo ae faaliu ane i ai le ave taxi e avatu le pasese ae tā ai e lea alii talavou le ulu o le ave taxi i le samala. O le toe tāga faalua e le alii lea o le ave taavale ae pue ai loa le samala e le ave taxi ae sola ese ai loa ma le pasese. Na aafia le ave taavale i taei lona ulu. O le aso lava lea, na alu atu ai le alii talavou i le fale o se aiga i Afega ma ia faatupu ai le afi e susunu ai le fale, ma e sa tele foi se aafiaga o lena fale. Matauina e le afioga i le Faamasino Justice Tuatagaloa, o lo o nofo ai le alii talavou lea i lona tinā i Afega, ma o lo o i ai foi lona tusi saisai mo le Faamasinoga o Tupulaga Talavou i ana solitulafono ia o le a faia ai lona faaiuga. Na taga'i foi le Faamasino i le laitiiti o le atalii, ae na matauina foi le taumafai ai o le Faamasinoga o Talavou e ave i ai avanoa mo se toe fuataina o lona olaga. Ae sa faaauau lava ona solia e le atalii le Tulafono, ma o atagia mai le faatupulaia pea o ana amioga faasolitulafono. O le taumafaiga a le Faamasinoga i ai o le tuuavanoa lea i fanau talavou e toe fuataina ai ia olaga ma ia ui ese mai amioga faasolitulafono. Peitai o saunoa le Faamasino afai e le o fesoasoani foi o latou aiga i le taumafai atu ma mataitū le olaga faatonutonu o ia fanau, e faivavale foi se taumafai atu e pei ona saunoa ai le Afioga Justice Tuatagaloa. E lē mafai ona faaauau pea le tuusaoloto o le tagata faapea e solitulafono ma lamatia ai soifua o le lautele. Ma ia avatu i ai le faasalaga faafalepuipui 2 tausaga ma le 3 masina. I le lipoti o tupe faaletausaga a le Faletupe o Atinae po o le Development Bank talu mai Iuni o le 2020, ua se lu'i faamauina mo le faletupe, aafiaga o le atunuu i le misela 2019, sosoo mai ai ma le Koviti-19 ua aafia ai le lalolagi i 2020. Ma aafia ai tupe maua o pisinisi o lo o aitalafu i le Faletupe o Atinae. O le 67% o nā aitalafu o le aufaipisinisi turisi. Mo le tausaga faaletupe lava ia o le 2019 i le 2020, sa oo atu i le 358 aitalafu po o loans i le aofai e $6.8 miliona tala sa gafatia lava e tupe faasoasoa. Peitai, o le tausaga faaletupe talu ai, ua faasolo ina faaitiitia tagata aitalafu. O lo o faamauina foi le $2 miliona tala lea na tuuina atu e le Malo i le faletupe e fesoasoani e kava ai tupe tului po o interest ma rents a pisinisi tumaoti mo le 3 masina. E ui o nā luitau i le Faletupe o Atinae, ae sa maua lava lana $1.1 miliona tala mai galuega e ese mai ai le 444,000 tupe lusi. Taimi nei e le o mautinoa ai se tulaga o le faaauau ai pea o le faamai ma aafiaga o peimeni o aitalafu a le aufaipisinisi, o le luitau i le faaauau ai pea foi ona maua tupe. Peitai, o lo o tumau pea auala talafeagai ia faaauau ai pea ona maua tupe mo le isi tausaga faaletupe 2021. E tusa ma le 40 alii ma tamaitai leoleo lea na faafetaia ma viia a latou tautua i le Matagaluega e ala i le sauniga faafetai faapitoa na faia e le Hall a Tupulaga Talavou a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Mulinuu. Saunoa ai le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, Lefau Harry Schuster, e faafetaia galuega o lenei tausaga. O le agaga foi lena o le saunoaga a le Sui Komesina le Susuga a Papali'i Monalisa i lana faamalosiau i le aufaigaluega atoa. Peitai, saunoa le Sui Komesina, le Susuga Auapaau Logoitino Filipo, ua sui le faiga o lenei tausaga. O le mea sa i ai, sa na o le vaega i luga po o taitai e maua pine. Peitai, o le amanaia ma le aloaia o le tautua a le vaega e sosoo atu i ai, lea ua avatu i ai a latou pine taualoa. Masalo pe oo atu i le la tausaga, ua faasolo ifo le vaega i lalo ane. Le faapineina lea, peitai, na i ai foi faailoga faapitoa mo leoleo na matila la latou galulue e pei o Komesina Lagolago, Sui Komesina ma Taitai Leoleo. O faafiafiaga ma sasa o aso malolo lea na pepese ma sisiva ai le vasega o leoleo ma faamanuia atu i aiga uma o Samoa mo le Kerisimasi. I nisi o tala ua faafalepuipui ai nei le tina ia Falanika Suatasi o Safata ma Fasito'o i moliaga o le gaoi ma le taufaasese a o avea ai ma tagata faigaluega a le faletupe o le ANZ. I faamaumauga na fosi e le tinā lea le saini a le tagata e ana se teugatupe le ANZ ma tala ai le $2,600. Ae na i ai foi isi faiga faasolitulafono muamua a o le i faia le tagi a le ana le teugatupe. Na ioeina e lea tinā ona moliaga iā Iuni o le tausaga nei, peitai, o lona faasalaga lea na tuu atu i ai e le Afioga i le Faamasino Justice Tuatagaloa. I le matau sa i ai foi isi mataupu faapea na amata i le 2 tausaga le faasalaga, peitai e faaono ona faia le solitulafono lea a le tinā i le teugatupe lava lea, ma e ono faaauau lava pe ana lē tauanea a le ana le tusitupe. E avea ma auala e lē faatuatuaina ai le aufaigaluega a le ANC, ma amata ai le faatatau a Justice Tuatagaloa i le faasalaga o lea tinā mai le 30 masina po o le 2 tausaga ma le afa. Peitai o se itu lelei na tilotilo i ai, o le toe totogi uma lea o le tupe vagana ai le $300, ma avatu i ai le faasalaga falepuipui e 13 masina. Ata muana o lenei aso mai lau siufofoga o le taeao fou i Apia, faaopoopoga a taeao. Ia, o lena ua manino i lau tou faafofoga mai ia le momoliina atu foi o tatou tala mai lo tatou atunuu, ia e pei ona fofogaina atu e le Afioga ia Leilua Amesene Tanielu, ia o le sui o lenei auaunaga le siufofoga o le taeao fou i lo tatou atunuu i Samoa. O lea ua tulai mai ua 29 minute e tea ai nei le itula e 5. Ta le itula e 6, ia feiloai mai le tatou Malo mai Samoa, ia le Afioga ia Vui, ia mo polokalame masani ai i aso Gafua taitasi. Se isi foi pese o le Kerisimasi, ia tatou te mafaufau atili ai pea ia i le faaolataga na ala mai ia Iesu le pepe o le Kerisimasi. Dawn is slowly breaking. Our friends have all gone home. You and I are waiting. Santa Claus to come. There's a present by the tree. Stockings on the wall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. The fire is slowly fading. Chill is in the air. All the kids are waiting for children everywhere. Through the window, I can see snow begin to fall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. Just before I go to sleep, I hear a church bell ring. Merry Christmas, everyone. 33 minute te aina i le itula e 5 toe 27 minute ia ona faatasi mai foi lea o le tatou o masani mui seiga folava masina mua. Pe pesega lava auā lenei vaitau o le faatalitali o le Kerisimasi i le faaolataga a le Atua ia mo i tatou uma lava. O le matau atu i tala mai lo tatou atunuu, e pei e foliga mai e fai lava si ofoofogia o tulaga foi ua oo i ai le soifua o lea talavou na outou faafofoga ma o tatou faalogo i ai. Fai si laitiiti tele o tausaga o lea foi taulealea. Ae fai lava si ogaoga o tulaga foi na oo i ai lona maemae ma le tulaga o le amio ua oo i ai. Ua outou maua le tala, o le gaoi, o le talepe fale, o le faaleaga o meatotino e ala i le afi, ia ma le faaoo manua. Ua fai si matua tele o le agasala na fai e lenei alii 18 tausaga, nai lo le 18 tausaga talu ona ola. O le vaaiga la i tua atu o le pupuni lena, fai lava si faaletonu o le tapuega o le soifua o lea foi taulealea talavou. Ioe. E le alo foi se faamatalaga a le siufofoga o le taeao fou. Auā e tele lava ma anoanoai ni mau la se upu e ni mau mea e tatau ona oo i ai o tatou manatu ma lagona o lo o misi i le soifua o lenei alii talavou. E mafai ona o tatou ave i ai se manatu faapea, e le i lelei ona aoaoina e matua. E mafai foi ona o tatou faapea ane, o le matuai le aoaoina lava ma se tulaga faitama faapelepele le ola o lenei tama. E faapena le soifuaga o tupulaga talavou i inei i le atunuu lenei. O lona mafuaaga lenei o le a ou tau atu le isi mea e tasi e mafua ai ona vaogata amio leaga tupulaga o le atunuu lenei. E le o tupulaga uma foi. E le o tupulaga uma e faapea. E le faapitoa foi i se lanu. E le o maua ai o tatou tagata. Ae ou te talanoa i isi atunuu e maua i inei. O le mafuaaga, o ituaiga maitaga foi ia e maua i tamaitai, maitaga e le fuafuaina. Ona e fai foi si talavou o le tamaitai ua maua i le mai lea o tinā, ona fanau ane lea o le tamaitiiti, ave loa tausi e matua. Ua outou silafia ma o tatou manino i le faitama faaleaga o matua agai i fanau a latou fanau. E tuufau, e le aoaia lelei. E pei e foliga mai la i le matau atu i le tulaga lea ua i ai lea talavou 18 tausaga i le tatou atunuu, o ituaiga amiotonu lava ia, amio ia o lo o ia maua. Ailoga o ni ona matua moni na ia tausia. Afai sa faapena ona fai o lona tinā sa i ai se tulaga faapena na maua ai se mai taufafine e le i taitai le soifua, o lona uiga na uma loa ave tausi e matua o lea tinā. Ona spoil ai loa le iina o le tuputupu ae o lenei tamaitiiti. Ailoga na oo i se mafutaga faale-ekalesia e ala i se aoga Aso Sa, e tapueina ai le soifua aoaoina a o itiiti, faasolosolo ina matua ofi atu i mafutaga faautalavou. Ia, ma lelei ai lava ona tapu'e le soifua faaleagaga ma soifua tapua'e o lenei alualu toto. A o le age lea po o le matua lea o tausaga, o lea i totonu o le lio o polokalame faautalavou a Ekalesia ma aulotu, 18 tausaga. Ia, o lona uiga ua leva ona le toe aoga lenei tama. E se faauta i ai. E ogaoga mafuaaga na o tatou faalogo ua faamasinoina ai. Ae a tatou tuu atu la i le faasala lea ua faasala ai e le faamasinoga, e pei e fai si māmā o le sala. 28 masina e 2 tausaga ma masina e 6. Ia te au lava ia e le lava. Sa tatau ona tuu atu i luga po o le 7 tausaga. Ia. Talofa e i le mea ua i ai tupulaga talavou a lo tatou atunuu. E ao foi ona tatou fesiligia galuega faa-ekalesia i tupulaga faapea. Po o fea a o i ai taitai o ekalesia ae le se i tagai ane, se i silasila ifo. Talofa e. Tele le faaletonu ua i ai talavou o le tatou atunuu. Tala tomua mai lo tatou atunuu ae sau lea tala faapea. E le malie, e le manaia, na o le faanoanoa. Ioe. Ia, e tele lava se aoaoga ua misi e lenei tamaiti. Atonu o le a misi foi e lenei alii ni mea taua o lenei Kilisimasi. Aua o le a ese le nofoaga o le a fai Kilisimasi ai. E le mafai ona ia feulaina ai se paluni i totonu o le... E pau le ituaiga paluni e la maua ai o paluni o ona maka pe a faalogata i pagota matutua. Talofa e i nei alualu toto. O lo o talavou lava soifua. Ia. Talosia ia ia. Leai lava se isi ituaiga talavou 18 tausaga e faapeaina lona soifua e pei o lea tama ua o le a faafalepuipuiina nei i le faaiuga o lenei tausaga 2021. Nisi tala mai le tatou atunuu, ia, e pei o lena ua outou faafofoga i ai, o lo o tulaga faaletonu lava, ia, tupe maua foi a lo tatou atunuu, e le gata o faletupe, pei o le faletupe o le atinae o lo o faaautu mai i ai le tala, ia, ae o pisinisi laiti foi. E ui lava ona o lo o i ai le tala ua aumai, ua tau fai ifo i lalo le aufai nogatupe i le Faletupe o Atinae mai le 370+ sa i ai i le taimi ua mavae. Ia, a o lo o tulaga faaletonu lava. 358 aitalafu po o loans. Ia sa alu ai le 6.8 miliona tala. E ui lava la ina faapea mai sa gafatia lava le tupe faasoasoa a le faletupe, ia ae a fua i ai le 358 pisinisi laiti, ia aemaise lava i pisinisi o lo o faia motels ma hotels ma mea faapena, a beach fales, mo tagata tafafao maimoa i lo tatou atunuu. Ia lea foi la o lo o ave foi i ai le fesoasoani a lo tatou Malo, ia mo lea foi faletupe, ia e fesoasoani ai i ana galuega fai. E ui lava ina o lo o faaiu mai le faamatalaga ma le mau a lo tatou sui o lo o i Samoa, o lo o tumau pea auala talafeagai e faaauau ai ona maua tupe mo le isi tausaga faaletupe. Ia, ae talosia ia, ia oo atu i lena vaitau, ia ua faaitiitia lava i latou foi o lo o maua le manuia i ituaiga pisinisi ia, o le a faaitiitia ai le gasolo pea i le Faletupe o Atinae e nono mai ni tupe pe fai ni a latou loans e tau faaolaola ai nai a latou pisinisi. A manatu i ai i tapu ma sa o le Koviti i lenei vaitau, o lo o tumau pea lo tatou atunuu i le faifaimalie i tulaga faapea o le o le auai pea ina tatala lo tatou atunuu mai i tagata feoai o le lalolagi. Atonu o se itu lelei lea, o lo o fuafua tatau foi e le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta ia tulaga ina ia aua ne i oo pea tatou i tulaga pagatia pei ona i ai isi atumotu o le Pasefika, e tainane foi o atunuu tetele o le lalolagi. E ui ina ua lipotia mai, ua toatasi le tagata ua maua i le siama, ia, ma ua molimauina, ua suesueina ua positive, ua maua ai le siama o le faamai. Ia, a o lea lava tatou te maua tala i lenei vaitau, ia ua faasolosolo manuia. Ona o le mea e laki ai, e na ona maua ai o le siama, ae leai ni, ni itu foi e faapopoleina ai po o ni auga e mautinoa ai ua maua tele lea taulealea o le tatou atunuu i le faamai. O foi la e maua mai tala, ia ua faasolosolo manuia lava le alii i le mea o lo o isolate ai. Ia, a tulaga faapena, maua mai tala i le atunuu o Fiti, ia ua matuai toe matalatala uma ia tapu sa feagai ma lena atunuu. Ia, ae e ono faapopoleina ai foi tatou, leaga e, po o le a lava se vaaiga a Fiti latou ia ua mafua ai ona talai a latou avanoa sa noatia ma punitia ona o le faamai. E ui ina tele foi tagata o lea atunuu sa maliliu i le faamai, a lea ua tatou maua tala ua toe talai uma ia tapu o Fiti agai i le turisi. Ia, e eseese foi lava fuaitau ma manatu o taitai o atunuu o ma Malo laiti o le Pasefika. Ia, peitai ane o tatou lava ia, ia, o lo o i ai lava le manatu o tatou taitai, ia se i matamata laitiiti pea i lenei vaitau, ia, mo ni suiga o le lumanai pe faaauau pea ona o tatou i ai i le state of emergency ona o le faamai, ia, po o le talai loa o tatou tapu. O lipotia mai, ia, o le taimi lava lenei o faauuga ma ofoina atu o meaalofa ona e fai ma taui ona o ni galuega lelei sa faatino. E pei la ona tapena i ai le faamoemoe lena o le Matagaluega o le Ofisa o Leoleo, ia, i nai a latou sui na po o alii ma tamaitai o malu o le Malo, 20 na faapaleina i le sauniga lena sa tapena i le aso ananafi po o le aso. Na la ua ofoina atu i ai ni pine foi e siitia ai tulaga, ia ma le faamoemoe e pei ona aumai, atonu o le a oo atu i se taimi o muamua i le lumanai, ia o le a faasolo atu ane i lalo i le isi level lena e i ai, ia le ofoina atu foi o ni pine, ia e mautinoa ai ia le solosolo i luma o auaunaga a alii ma tamaitai o malu o le Malo o lo tatou atunuu. Ia, o le agasala tuufaasolo pea a le lalolagi i lea tupulaga ma lea tupulaga ma lea tupulaga, o le lima tagovale. E pei ona ua fai kilisimasi ai nei si tamaitai ma e le loto. Ia leaga o lea e aniga mai ma tau mai si o ta itumalo e pele i lota mafaufau ma lota agaga, si o ta itumalo pele o Safata. Ia, a ua oo ai le tamaitai o Falanika, ia, i le toese i Tanumalala, ia, ona o le lē faautauta ma ua ia lē taofiofi i faaosoosoga a le alii o le lalolagi, ia, ma ua lima tagovale ai i ni mea e le patino ia te ia. Pei ona tatou maua le tala. E le tasi le taimi na faatinoina ai e lea tamaitai talavou, lea foi tulaga, talofa e, ioe. Ia ona o, masalo foi ona o le tele o tausaga o tatou o taotaomia le soifua o tatou tagata i le le lelei o totogi o le atunuu i ona tagata faigaluega. E le gata o galuega a le Malo, ia a o kamupani, ia ma Matagaluega Tumaoti. E fai la o le taugata o le soifuaga i le tele o tausaga ua mavae, e le i oo lava ia le minimum wage a Samoa i le $5. Atonu o le isi lea mafuaaga e ala ai ona sese manatu ma mafaufauga o nai talavou o lo o galulue. Ia, ua maumau atoa le tele o tausaga na aoga ai si nei tamaitai. Tau mai le galuega sa galue ai, ia, o se faletupe o le, o le tatou atunuu, faletupe o le ANZ. Ia, talu ai la le le faautauta lelei ma le pulea lelei le loto, ia ona ua faaosoosoina e le lima vaivai, ua mafua ai ona lima tagovale ma faatino soli le Tulafono e le gata o Tulafono a Malo, ia a o le isi lea Tulafono e 10 i ai Tulafono a lo tatou Atua. Aua e te gaoi. Talofa e. Ia, atonu o se lui foi lea mo le faigamalo fou o tulai mai nei. E tau taofiofia ma tineia ai lea mea, ia o le faafalepuipuiina o talavou o le atunuu, ona o le le auau o le faasoa i le leaga o totogi. Tatou tala na mai lo tatou atunuu. Pei ona molimoli mai e le sui o le siufofoga i le taeao fou o lo o i ai lo tatou atunuu, le afioga ia Leilua Amesene Tanielu. O lea ua toe 9 minute ta le itula e 6, ta le itula e 6, ia tatou faatasi ma lo tatou Malo o Vui Seigafolava Masinamua. Ta atu le pese lea, ia, na outou faafofoga ai lea i tatou faaaliga faapisinisi. Ua pupula tele mai Pele o le faailoga e alea o lona fio mai I lalolagi e te fesili e ia te ai O te tautino atu ua iloa lava nai ai Lona whanau mai O mai e talisapai Whaamamahi a lou loto e afio ai. Pe o le aroea ta te whai mea alofa ai. O le pulumuro o lau tali e lei A o le pulu lipano Uso ua le taitai Wana o lou ola atoa e mana'o ai. Mama ia lou loto e afio ai. Faamama ia lou loto e afio ai. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupio's Tuna Market i te tonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu matala atu o aao i le L Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90825. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau, vai le te te se nei mai mau. A fifi malu o le tama, vai le lau ulu nei matalatala. Le lau fai fa pito i te tonu, vai i masai pa pe o se tomu. Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange so le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. Moni. Taimi o le ia aemaise a ka le ia o le matou aiga e 100 a popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. E pau, e ke kau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Al Rupa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i nā se te alu atu uma na le Al Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90825. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupios Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupios Junior Market. Ina sikaili, luau mamoe, e file mu, o po se Ia, o tulaga o pisinisi ma faalauiloa foi o auaunaga eseese, ia o lenei ua ou taulimaina atu i nei ia le isi foi auaunaga aua le soifua maloloina o le vai lea ua taua o le Asia Redox. A fia maua la sau vai, ia mo i latou o lo o i Ausetalia, faafesootai ane le tamaitai ia Lucy i le telefoni o 434 541 413. Toe faafofoga mai Ausetalia, o le tamaitai ia Lucy o lo o alaala ma papaaao i Sini, Ausetalia, o le numera o le telefoni e faafesootai ai pe a e fia maua le vai lenei ua taua o le Asia. Ia faafesootai ane le tamaitai i le 4, i le 0434 541 413. Mo i latou i Aukilani, Niu Sila, ia, po o gafea lava o Niu Sila o lo o e faafogafoga mai ai a e maua ia le faaaliga lenei, ia e mafai foi ona e valaau ane i ai le tamaitai ia Sonia i le numera o le 0212 082 571. Toe faafofoga mai le tamaitai ia Sonia o lo o faatauina le Asia Red Oxy o lo o alaala ma papaaao i Aukilani, Niu Sila, o le telefoni 0212 082 571. Mo i latou i Amerika nei, ia, ma lenei state o California, ia, ma lenei county o LA o lo o matou nonofo ai, valaau ma faafesootai mai le faletua ia Soli Ulale Sua i le telefoni 562 370 0062. Mo i latou i Amerika nei ma le state o California, le faletua ia Soli te valaau ma faafesootai mai mo sau Asia Red Ox 562 370 0062 le telefoni e te valaau mai ai. O le aoauli nei foi, ia, na taunuu mai ai le air freight mai Samoa. Ua taunuu mai le koko mai lo tatou atunuu, ioe. O lea e mamao ese ma lou fogifogi vaeane le faafofogaaga Samoa, tulou lava, ae ese lava le manogi sasala matagofie. Pei o lea ua ta toe tu i lalo o lou togatogo i Saanapu, ioe. Lea ua taunuu mai le tatou koko mai le tatou atunuu, ia, o le igoa o lo o tu ai, o le Global Cocoa, ioe. Faafesootai mai ia le susuga ia Tuilaepa, ia po o le faletua foi ia Soli, ia i le telefoni lava lenei na ou faitauina atu, 562 7 370 0062 mo sau koko Samoa, ia ma sau vai lenei e te soifua maloloina lelei ai. Koko Samoa mai lo tatou atunuu, valaau ane, faafesootai ane le tamaitai ia Soli, o le telefoni 562 370 0062. Ioe, koko fou a felesi toa taunuu mai i le aso mai lo tatou atunuu. Ia, o lea la ua faatauina i inei i le tatou ofisa i le siufofoga o le taeao fou. Ia, faafesootai mai le faletua ia Soli Ulale Sua, ia i le telefoni e pei ona ou faalauiloaina atu. Taugofie, e le taugata, a o se galuega fesoasoani a i tatou mo le aufaifaatoaga a lo tatou atunuu. Ua leva ona le toe maua e i latou faamanuiaga nei, ia ona o le matautia o le mea sa taofiofia ai i taimi ua sola. Lea la ua amata ona lauina mai, ia ma o le uka muamua lenei ma le latou oka muamua lenei ua taunuu mai i laueleele o Kalifonia nei, lea la ua matou faasalalauina atu o le koko Samoa. E fai lava si peti laitiiti, ua le pei o le koko lea e faatauina ia i tatou i inei. Ia, sa manaia foi lava i la aso. Ia, ua alu alu foi lava suaga o le vaatele ma le vaa laitiiti, ia te i lava ua laitiiti ifo ai foi ma le koko. Ua le toe tele la le vaa, a ua laitiiti. A o lea la ua taunuu mai vaa tetele la ia mai Samoa, o matua mea strong lava. Ioe, faafesootai mai le telefoni e pei ona logoina atu, 562 370 0062. Faafesootai mai le faletua ia Soli Ulalisua mo sau koko Samoa. Lagolago mai ia le taumafai mai a le tatou Matagaluega o le Ofisa o Faatoaga e pei ona o lea ua toai taunuu mai le uta muamua o faaeleeleaga mai lo tatou atunuu. 4 minute tea i nei le itula e 6, ia, o lo o taumafai pea e faafesootai le tatou Malo i lenei aso. Ia, afai foi e leai, ia, masalo o pakia ane le tatou Malo i taimi o pakia Matagaluega ma le vaitau o le Kerisimasi, ia, i se patia o lenei aso. Na tala mai lo tatou atunuu i si mafine lea sa faigaluega i le ANZ. E le o mailoa pe fia se tupe o lea ua faafalepuipui ai nei si mafine lea. Ae o le malosi lava o le gaoi ma le lima tagovale e au i ai le malosi o tatou tagata i mea faapea. O le mea moni lava e le lava ai se tau o se taavale. Ioe. E le tu ai foi se faleapa. A o le a le mea lea ua tatou faalogo i ai? O lea ua falepuipui. A o le a se matau i le au gaoi e? Ioe. O le a se matau i ai Samoa i le au gaoi e tau te pisa ai nei? E fia ni tupe? 50 miliona le loan o lo o laualuga ai suafa o faipule o le itu lea. O le a le mea o tupu mai ai? Le lea e fefeloai. Lea e feoai. E leai lava ma se manatu ane lava o se faletupe. Toso atu loa. Ave le mea e ave i ai. O fea? Tulafono. Aisea ua manatu ai faapea outou faletupe? E ka ke ofo foi. E ui lava ona o se tulaga e atagia mai ai, ua soli foi e nai o tatou tagata Tulafono. Pei ona ou tautala i le taimi ua mavae, e le gata o Tulafono o lo o faamamaluina ma faasasaina e faigamalo eseese o le lalolagi, a o le isi lea Tulafono a le Atua. Ioe. Ae a manatu la i le matuia ma le mamafa o le faatinoina o le soliga o le Tulafono, uiintiuintie nei tama'i tupe e taloka ai nai o tatou tagata. E ui lava ina ua soli le Tulafono, ae le taitai, e le taitai ona fetautoana'i ma tupe tetele ia e vavao ai nei lo tatou atunuu. Se vaai isi tupe ia na pisa mai ai le vaega lea amata mai le 2013, 2014. Ah. Tupe na faaaogaina sese, tupe na faaaogaina i le power faaaoga sese. Ah. E le afioga ia Faumuina Liuga. Ae leai se mea o tupu ai. Ah. O la e fealualuai ma feafioai i le laulelei o le lalolagi tele. E faapena foi i lenei tagata o Lealailepule Rimoni Aiafi. Ah. A lele ua sui e Tuilaepa le igoa. O le a le igoa la ua tau ai Lealailepule? O Lealailemanuia. E faauka. Matagofie ia upu. O upu e ausigata i le soifuaga o le tagata leaga e le mailoa pe tatou te a'u i ai. O fea e i ai le manuia? E tasi lava le manuia o lo o tausinio nei i ai tagata uma o le lalolagi e ua faakerisianoina. O le manuia i le ola e faavavau. E se fai o lea ua faaigoa ai tagata agasala, 50 miliona. Na nono mai i le faletupe lava lea, na sau ai le tala ananei. Faletupe Atinae. Lea na faatauina ai e i latou le faletalimalo o si lou matua o Aki. Fai mai le tala, miliona i le tausaga e maua e le tagata lea, ae na o le 2 pasi. Lele la ua solasola solo. Ae ekueku ai le vae o Frankie. Se iloa ai foi e le gasaiga lakou ia le faakamala. Ah. Ua iloa o gata uogo o tagata, ae pipii ai ai. E le la ua solasola. Ae oki ai Frankie e kau, kau kogikogi le 50,000 lea. Ah. A 50 miliona lea. Ae leai ma se mea o i ai fua i le tala lea na aumai nei e Leilua i sia tamaitai ua falepuipui ona o le tupe a le ANZ na ia gauia. Tatou te mafaufau i ai faapena. Leaga e le o paleni lava le tu a le fua. O lo o sameme lava i latou o lo o tulaga maualuluga i tofiga a le Malo. A o lo o tāupe lava i lalo le mea o lo o tietie ai nai o tagata, nai o tatou tagata lautele. Nai tamai mea lava, nai tamai aga lava e sese ai le faautautaga ma le faatatau a lea tagata, ave i le faamasinoga, loka i le falepuipui. So how about them? E faapei i latou nei? Tuu faasaoloto pea i le lalolagi. Ioe. E ese le faanoanoa o ia uiga. Talofa e. Ia. Fai mai tala a toeaiina ma loo matutua. Fai a ia lava lau napia. Fai lava ia lava lou napia. O le Atua soifua i lagi, na te faatepa au fofoga ma ou mata i mea tatou te le i mafaufauina. Vaai mea ia ua lalaga mai le weekend ua mavae, le vaiaso na se i mavae atu nei. Leai ma se isi o i tatou na mafaufauina. A o e ua tofia e tulai mai e tauave tofi o lo o i ai le faautauta, galue maeaea ma le faamaoni, faapupula e le Atua o latou fofoga ma o latou mafaufau. Tatala e le Atua le loto se i sueni i luga. Lea ua sau, ese lava mea na loto i totonu o le Falefono ma le Palemene, ese mea na faatino i tua. E faamaea ai iuga ma tausisia o poloaiga uma ma le faatinoga o mea uma i le Tulafono. Se mea na ave i o i le afioga i le Tama Tauaana, le o lo o tulai mai i le tofi o le ao mamalu o lo tatou Malo. Talofa e. Ioe, e moni lava na sasi foi le galue a le auauna a le Atua o lo o galueaiina tofiga faale-Malo o le tatou atunuu. Ae a manatu i le mea na faatino ai, se o le tau faavalea le mea. Atonu o nofo nei la sialii, a, le ao mamalu o lo tatou Malo, ma mafaufau ane, oi ka fio la e. Leva ona ou mafuta iā i latou. Na ou faia so o se mea e viga mai ai, e ui ai na ou iloa e sese, tauleagaina ai ma tuumaualaloina ai le tofi. Ae na ou lolo lava i lo latou tapatapa mai ma lo latou tau faaosooso mai. Tauleagaina au e le lalolagi o Samoa, talu i latou na ou alofa i ai. E se faauta lea ua aliali mai, na nonofo ma, ma faavalea mai. E tutupu ia te au manatu na, pe ana faapea o au. Talofa e i le Ao o le Malo. E pisa pea, pisa pea, pisa pea, ma gagana pea, ma gagana ai pea, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, i mea e faatatau i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise lava lana faatautoga na fai ina ua o latou lokaina le fale fono o le atunuu, lea na faatino ai i fafo o le malae. i lalo o le faleie, le faatautoga e usitaia ai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ia le faavae o le atunuu. Faatauto i totonu o le a? 45 aso talu na uma mai le faiga palota. Ae fai mai e a Tuilaepa Sailele Malielegaoi? O le fou malo. Faagaganaina mai lava e le Atua le tagata amio leaga i mea o lo o ia faia. A liuliu la, ma toe autalu upu ma manatu, o le fou malo le igoa o le mea lea. Se vaai. Se i faauta a tatou i ai. E matautia. Pasi le mea i totonu o le fale o le Palemene ma le Maota Fono o le atunuu, e 15 tausaga. E le itiiti ifo o le 15 tausaga e tauave e se tagata le tofi matai o le atunuu o le a filifilia e avea ma sui pelesetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Sau lava mai totonu o le Maota Fono o 15 tausaga e le itiiti ifo i lalo, ae oo atu i fafo, sui i le 10 tausaga. Toe sau le isi maga o le Tulafono, e 15 lava tausaga, ae sui e tama sese ia, 7 tausaga. E matautia e sole nei mea. E matautia. A lea e fai mai e fou malo, tu ma aga o lo o faatino ai le taitaiga e le tamaitai muamua o le atunuu ua seei i le tofi Palemia o Samoa ma lana Kapeneta filifilia. E fai mai e fou malo. Ae a mea ia latou te faia? Se teuteu malo po o se kalepe malo? O mea na o latou tapena, faafetai i le Atua. Ua vave ona ia fofo le faafitauli na se manu e tupu i lo tatou atunuu i le lumanai. O le a lea faafitauli? O le faafitauli o le toe fefolituaai o le atunuu ma toe foi ai le atunuu pele o Samoa i aso o le povalea. Ana toe tulai mai, e au Samoa i lena. E toe fevataua'i ai aiga, e toe fevataua'i ai nuu, itumalo ma le atunuu. Faafofoga le Atua i a tatou tatalo anapogi ma le manatu lava na tagi atu ai i le Atua, alofa, ia mamā le laueleele o le atunuu ma se toto masaa i tulaga nei. Faafetai lava i le Atua. Lea ua tali mai. Saunoa le afioga i le Sao Faapito, toeitiiti lava se ata komenti a tuai. Moni lelei. Ia e faafetai lava i lenei tamalii o le atunuu. Susuga i le Maopu o Nafanua, Susuga ia Sua. Ua galo ia te au le suafa muamua o le tamaitai, Warwick, o lo o seei mai Eleine i le tofi o le Loia Sili. Mo se vaitaimi, faafetai i lona galue maemae. Ioe. Ia e faafetai foi i le Atua ua ia tuu i totonu o le loto o lenei auauna ua tulai mai e tauave le tofi lea mo se vaitaimi, le agaga faamaoni. Se i sueni lava i luga mea o lo o tatanu. Faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua mo le Loia Sili ua tulai mai. Ae a manatu i le mea na tupu, talofa e i le ao o le Malo. Ua toe tupu lou alofa i le tamaloa, se i tulou lava le suafa Tuimalealiifano, tulou le tofiga a le atunuu. Sa ta le fiafia i ai ona o uiga e pei ona aliali mai. Outou silafia, maua uma. Ae ina ua tupu mai le mea lea, ua toe alofa le loto i le toeaina. Aisea? Leaga sa gauai lona loto i faaosoosoga sese a tagata nei. A o le a le mea lea ua aliali mai? Talofa e. E le gata e faaosooso e toso atu ai i le leaga, ae toe faavalea. Toe faavalea. Taimi uma e saunoa ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e siisii maualuga i luga le afioga i le Ao Mamalu o le Malo. O le loia o loia, o le lauia. Ioe. O lau gutu sua malie ae oona mu saesae le afi o lo sau ai. Se faauta, e sii maualuga, sii maualuga, a o amioga ia e toso i o, e matautia le ooga. O le matua faaletonuga. I toe foi mai la i loans ia e, e le gata la o le 50 miliona lea na faatau ai i le, na foi le igoa lea na sui ai Aggies, Sheraton. Ah. A o le tele o isi mau miliona ia e. Nogatupe mai le UTOS, o le NPF, fai ane lea mea gau, fai ane lea mea taatia. Ah. O le ovagau i luga o isi ovagau. Ah. Ae leai lava lotelotea lava e nei faletupe. Pe latou te ave ni faa... E totogi mai alii a fea tatou tupe nei. Ah. Ma se i faasilasila mai. Na o salugamea i lalo o le polapola. Ah. Na o le salu i lalo o le aupolapola. Ah. Se i faauta e sinei mafine. Talofa, faaseseina manatu. O lou lena manatu i ai ua oo mai. Le lima vaivai o nai o tatou tagata. Le feauautaiga ia totogi. Ua mafua ai ona le faautauta i le amio ma soli ai le Tulafono. E na o nai tamai tupe lava, ae molitui i le faamasinoga. Iu i le falepuipui i Tanumalala. A o le lea e femasauai sole, a masau mai nei le ulupo'o lea ae fetoai ma le uati, tulou a Samoa, lau iloa pe nuki lilii i lalo le uati lale. I le masau la e masau ai. Sii faapea atu ai tagata ese le au malosi, i logofia le tagata e mamā le loto e le o lualuagia i ni mea leaga. E se faauta i ai. Ioe. Mea o le faaletonu lea nānā. Ia, o lo o auauai mai lava lena apia lea. Ah. Lea ua faifai lava, lea ua amata ona lava, ia o le a faasoa. Ae le fia taumamafa ai la tagata o le atunuu o lo o tutumau ina ia toe faafoi le atunuu i lona saogalemu na i ai ina ua tutoatasi. E le fia taumamafa ai la tatou ia. A o ai la o le a taumafaina? O i latou lava. 24 minute tea i nei le itula e 6, ia. Avatu se isi a tatou pese lea. Ae manatua, i tatou uma lava o i Long Beach, ia po o gafea lava o le tatou sitete nei, a fia maua sau koko manogi mai o tatou laueleele, ma lo tatou laufanua i Samoa o fua o faaeleeleaga a le atunuu. O le uka muamua lea a le Ofisa o Faatoaga lea ua toai taunuu i tatou laufanua o le koko o Samoa. Faafesootai mai le faletua ia Soli, ia ma le oloa o le susuga ia Rupio o lo o faatauina ai, ia, mo sau koko pe a e fia maua se koko manogi mai lo tatou atunuu. Ta atu se tatou pese lea, tova ai foi la outou faafofoga mai. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, DJ Uchida. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a brand new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing, the King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child. Not a single room was in sight. By about the final little nook in stable all for alone. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, the King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing, the King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child. Not a single room was in sight. By about the final little nook in stable all for alone. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, the King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Tulaga na e pei ona i ai le tatou auaunaga i Long Beach nei, siufofoga o le taeao fou, Ia, o lo o vaavaalua lava ma le auaunaga a le susuga ia Rubio ma le faletua ia Fou. Ia, o lo latou au, fesoasoani malosi, ia, i le tele foi o le lima vaivai o lenei auaunaga ma tulaga o lo o i ai. E le itiiti ai le agaga faafetai i le susuga foi i le faioloa, se alii faipisinisi ia Rubio ma le faletua ia Fou, ia, i lo la mafutaina pea o lenei auaunaga. Tele tausaga o tatou galulue faatasi, momoli atu ai le agaga faafetai, agalelei le Atua i taualumaga uma o le auaunaga. E ui lava o le pisinisi, a o le tautua lava lea mo tatou tagata. Momoli atu ai le agaga faafetai, faaleo atu mai lenei fale ualesi i le tatou auaunaga o le siufofoga o le taeao fou mai ona tulaga tofi, le Afioga i le Faatonu, ia, ma i matou o lo o galulue. Ia, e faamanuia atu ai foi le Kerisimasi i lau Susuga Rupia ma le faletua ia Fou, ia, ma le aufaigaluega uma i le tautuaina foi o le tatou atunuu, e le gata o lenei tausaga o le a maea i ona taualumaga uma, ia, a o le tele foi o tausaga na tautuaina ai lo tatou community Samoa i California nei. Ae le gata i lea, ia, o malo foi mai fafo e fia maua oloa o lo tatou atunuu. Ia, ma le tatou koko la lea ua toai taunuu mai, ia, e le gata o lo o matou faasalalauina atu, o lo o faatauina i nei foi i lenei auaunaga, ia, a o le susuga foi ia Rupio ma le faletua ia Fou ma si a laua foi auaunaga, ia, o lo o faatauina ai le tatou koko lenei mai lo tatou atunuu i Samoa. Ia le gata i lea, o lo o i ai totonu o le auaunaga ma le Rupio's Tuna Canceria Market, ia faletupe mo le lafoina o a tatou tupe i lo tatou atunuu. Atonu o le a faailoa mai i se taimi ia le faaliliuina o le tala Amerika i lo tatou atunuu. Ia, ae o lo o i ai le auaunaga lena a le Vico Western Union, ia, ma le Ria Money Transfer. Ia, e i ai lava le manatu, talosia a ua sii, ia, le rate o le tala Amerika, ia, i lo tatou atunuu i lenei vaitau. A o fia lafoina la, ia, se tupe faamomoli foi i lo tatou atunuu, ia, afifio ane, tala ane aao, ia, pe faatau se lauluau, mo suavai palusami o le Kerisimasi o lo o olioli mai, ia, po o se tautalo foi po o le a lava. Ia manatua o lo o i ai totonu i ina le auaunaga a le Vico Western Union, ia, ma le Ria Money Transfer. Ia, lea la e maua atu, ia, o lea ua $2.50 le tupe Samoa e maua i le tala Amerika. Ia, o tulaga na o lo o i ai foi le auaunaga a le foi mafine o le tatou atunuu, ia, ma si ona alii i le la pisinisi o lo o tautua ai foi o tatou tagata. Ia, o lea ua faailoa mai o le Vico Western Union, ia, e $2.50. O lea ua faailoa mai ua fai si palasi laitiiti ane i lalo o le Ria Money Transfer, ia, i le faaliliuina i le tala Samoa. A o le Vico i Western Union lava ia, o lena ua $2.50 i lo tatou atunuu, ia, pe a faaliliuina lau tupe lafo i ai. Ioe. E toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o lo tatou atunuu, uo ma paaga le siufofoga o le taeao fou i lo outou mafuta mai. Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava, momoli atu le agaga faafetai, ia, i le tatou mafutaga i lenei po. O lea ua toe 26 minute ona ta lea o le itula e 7. E faamalulu atu pe afai o lo o outou talitali mai pea i le tatou polokalame masani ma le tatou malo masani i Aso Gafua. E pei ona fai atu, Ia, o lo o taumafai malosi pea le tatou IT i lenei po. Ia, ae afai foi o le a siliga, ia, malu ae mai fale i la outou tapuaiga, ma lo outou fia faafofoga foi o ni mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. Ia, ona ia aua lava foi ne i galo o aso fiafia nei i lo tatou atunuu, o aso o faiga fiafia ma faiga patia Matagaluega eseese, ia o faalapotopotoga, ia atonu o valaaulia ai le tatou Malo, le tatou o ia Vui, Seinefolava ma Sinamua, ia atonu o le mafuaaga lea o le le taliina mai o le telefoni a lana afioga. Ia, e i ai le manatu, ia, e oso pea le la, maua pea se tatou feiloaiga i le lumanai, ia e tatou eva tatou. Ia ae e le i taitai le po, o lo o talitali pea. Ia, masalo o se taimi feiloai mai, ae ta atu foi nai a tatou musika ia, ia, aua le faanofogofieina o outou finagalo i lenei vaega o le aso. Ai e. Ua whanau Iesu i o tātou aiga. O ni ale uu atu ana i a tātou lafoai, i a tātou faatasi, fiafia ma fealofani. Osana ma pepese fiafia, ua whanau mai Iesu te Mesia, ia sauni a loto uma e talia o ia. Tumau i le fiafia le Kirisimasi ua aulia. Toe 19 minute ona tale o le itula e 7. O le numera o le telefoni e maua ai e tatou koko. Faafesootai mai le numera 562 370 0062. Toe faafofoga mai Daisy, 562 370 0062. A le o lena foi. Ia pe afai e latalata ane i le kamupani ma le faleoloa o le Susuga ia Rubio i Long Beach Boulevard, ia o lo o maua ai foi i ina tatou koko ia na aumai nei lava i le aso, taunuu mai nei mai lo tatou atunuu o Samoa. O lo o matou galulue faatasi ma le Susuga ia Rubio ma le faletua ia Fou, ia mo le faatauina atu o fua faaeleeleaga mai lo tatou atunuu. Lea la ua muamua mai a tatou koko, ia a o lo o taumafai mai pea le anoanoa o isi fua faaeleeleaga a le tatou atunuu, talo, o taamu, o manioka, o esi ua uma ona tuupepa, o aano o niu ua uma ona tuupepa mo maisalo, ia faapena foi koko esi ma sua esi. Ia, o taamu, mea faapena, o ulu, ia faatasi ai ma mea taulima, o lavalava, ia o lo o fuafua pea se taimi lelei, ia e aumai ai vaalalo ia tulaga na. Ia a o le koko lava ia, ia lea ua muamua mai. Ae tatou tatalo pea, tatou faatali, ia e i ai lava le taimi, aua tatou te aimeo ma vaeane le faafofogaaga Samoa, aemaise lava tatou Samoa ia i inei. A tau faalilili mai lava le aualii la i Niu Sila ma latou faalifuufi e tuu ifo i luga o le Facebook, ono onosai pea tatou. Ioe, e i ai lava le taimi o le a fiu ai foi tatou, ia, e tagofia ia tulaga o fua o faaeleeleaga mai le tatou atunuu. Ua loaloa soo tatou moo i ai. Ioe, ia, ae taunuu mai lava. E tuai lava, ae oo mai lava. Tulaga na, koko lava ia, toe faafofoga mai, i latou o lo o i Long Beach nei, ia ma le tatou faaitu nei o California i Saute, afai o e taumamao ma le susuga ia Rupio ma lona faleoloa, o i ina o lo o i ai isi koko, ia, a le o lena foi, ia, o le telefoni 562 370 0062. Na ona eseese lava ma gavai e i ai, ia, a o le koko lava mai lo tatou atunuu. Pau lava le tulaga e moomoo i ai, ia, tatou fesoasoani i nai o tatou tagata faifaatoaga i lo tatou atunuu. Ua leva ona moomoo fia maua ni maketi e lau ai a latou faaeleeleaga i atunuu i fafo ma ni maketi i fafo atu. Lea la ua tatala e le Atua avanoa, ia, tatou galulue faatasi, fesoasoani i le lima vaivai o nai o tatou tagata i Samoa. O lea ua toe 15 minute ia ona ta lea o le itula e 7. Ioe. A tatou feagai ai pea ma nei vaitau foi o le Kerisimasi i le faatalitali ai o le lalolagi i le faaolataga na tauala mai i le pepe o le Kerisimasi. Ia e pei lava ona talatalanoa i le taimi ua mavae, e tele lava ni mea e lagona e le tagata ia o le a ia misia i lenei vaitau o le Kerisimasi. O le fatuga fou la a le susuga ia Tui, le fetalaiga ia Tui Eti Taualepini. E pei ou te faauigaina le pese lena, le isi pese o le Kerisimasi a le susuga ia Tui. E peiseai o lo o pese agai i ni mea o lo o misi ia te ia o lenei vaitau. E eseese lava tatou lagona e faauigaina ai mea. Ae i lau lava faalogologo ma le taumatemate, e mafai foi ona tuu e le alii fatupese o tauaofiaga o aiga e masani ona faapotopoto faatasi i lenei taimi o le faaiuga o le tausaga i le Kerisimasi. O le a misia le mea lena. O ekalesia, ia latou foi sauniga e masani ai. Ia o tulaga na. E ui lava foi ina o le o lo o agai ane ia le isi upu o le o fatuga a le susuga foi ia Tui, e pei e atagia mai ai o lo o lavea mai ai foi ma ni mafutaga i faigauo a alii ma tamaitai. Ia e le gata i lea, o se aiga foi lea ua poloka se isi o le mafutaga i le ulugalii i se isi atunuu ona o tapu o le faamai. Ia, e tele lava, a o se fatuga ma e le gata e faamalieina le finagalo. E tele lava taleni a le Atua ua foai foi i lenei tamalii o le atunuu. E le gata i lona atamai i itu tau faasalalau, ia, a o le itu foi o faafiafiaga e ala i pesega. Malie, matagofie le siufofoga, o upu foi o lo o tusia ai ana pese e logoitino. Ioe. O pese lava e tatou te mafai ona o tatou pue mai ai se lesona i lona taoaofaiga atoa o le uiga o le pese. A o le talanoaga la i le taimi, o le a tele lava ni mea tatou te misia. Ia, e mafai foi la ona tupu tele o tatou lagona, leaga e pei e fai si iva o lau talanoa atu foi lea e faasoa atu, atonu e le vave ona aliae ifo ai i luga se mea o le a e misia. Ae tatou faalogologo la se i outou faafofoga foi la, atonu e vave ona okometi ifo se faalogona i se mea o le a e misia i le Kerisimasi. Si mai la le faafofoga ia Tui Eti Taualepini. Lenei Kirisimasi o te manatua pea lava oe. Manatua pea oe i lenei Kirisimasi. E ui ina faigata ua misia o ou foliga o tatagase ai nei lou fatu o ia au e ta fia vaai atu. Atonu e iai se aso e tali ai o lau tatalo manatua pea oe i lenei Kirisimasi. E ui na faigata e le vaaia o lau ataata. Ua tatagase ai nei lau fatu o i au e ta fia vaai atu. Ae atonu e iai se aso e tali ai o lau tatalo manatua pea oe lau pele i lou loto e. E maligi loimata le manamea se i fai mai se tala tafia fusi atu ma opo mai oe e malie ai lou loto e lenei Kirisimasi o te manatua ai pea lava oe. Taimi o aso fiafia le aso fanau o Iesu le Mesia le taunuuga lea o galuega i uma le manuia. A o le ao fatali pea e saua fea le manamea. Atonu e iai se aso e tali ai o lau tatalo manatua pea oe le manamea i lou loto e. E maligi loimata le manamea se i fai mai se tala tafia opo atu mafusi mai oe e malie ai lou loto e lenei Kirisimasi o te manatua ai pea lava oe. Lenei Kirisimasi o te manatua ai pea lava oe. Lenei Kirisimasi o te manatua ai pea lava oe. Siufofoga matagofie o le fetalaiga ia Tui, ia, e faalagi o le alii o aiga i si ona itumalo e pele ia te ia i Palauli. Fetalaiga ia Tui Eti Tauolepini, ia ma le faafiafiaga lena, ia, e tatou te mafaufau atili ai pea i ni mea o le a misi i tatou i lenei Kerisimasi. Faisiliaga o le tau ia matou i California i le taimi tonu lea. o lo o i ai lapataiga o le Cold Front ia i lena vaitau faasolo atu ai tau i le aso Sa. Ia, e ese lava ia suesuega foi a alii popoto i lea foi matata. Ae o le Atua lava ia e leai se mea faigata ia te ia. E te i lava i le mumu faafuasei mai o le la. Ia pe vevela vevela lava le aso ae te i lava ua pau se timu. O uiga matalasi ia o le silisili ese o le Atua, tatou te le matalatalaina. E ui lava ina faafefefe mai ma i ai foi le sa'i a nisi tagata faapea e, ua leaga ia le kau o le aso Kerisimasi i lenei tausaga. E ia ua lagona. Aua tatou te tauleagaina ni mea ua fai e le Atua mo i tatou. Tatou vivii ia te ia i le louloua o le tau. Fiafia ma faafetai ia te ia i le timu. Aua e le i faivaleina e le Atua se mea mo i tatou ma le lalolagi. Tatou fiafia. Atonu e tele lava se mea o ta o taumafai i le finagalo paia o le Atua e taofiofi mai ai i tatou i ia vaitau o aso fiafia. E ala i timuga ma savili ma le malulu ina ia aua ne i o tatou oo i ai. Tatou mafaufau atili pea i ai. Pei lava o le pese foi a le EFKS, e le tupu fua mea faapea. Mugala, savili malu le fisaga o le aso, fai mai tatou e lelei, manaia le tau. Ia, a maninoa lelei le lagi ma susulu matagofie le la, a le masina i le po, mai oka se manaia o lenei po i le masina. Ae a pogisa aupouli faauli, toto timuga e fai mai, se le makaga o le foliga o lenei aso. O le fautuaga a le siufofoga i le taeao fou, tatou fiafia i mea ua tapena e le Atua mo i tatou. A o olioli mai le Kerisimasi i lenei tausaga, pe timuga, malulu, le a le ituaiga tulaga e oo i ai, tatou faafetai i le Atua. O le isi lena mea o lo o i tua. Le iloa pe ua mafua ona faatoto timuga ma savili, faigata ona feoai, e taofiofia mai ai i tatou mai le feoai. Leaga o lea lava e pesi le faamai. Ia, tatou vivii pea i lona alofa e tapena ai e lona mataisau paia mea uma mo lo outou soifua ma lo matou ola. Ia, e i ai le upu foi lea e masani ai lo tatou atunuu. O le e faapea tau ia a faiaina se isi pe palaai se taaloga. O le a lava se tausinioga i ai. Ia, toe timata le upega. E toe oso le la. Aua le muta ai le faamoemoe. Talo ma anapogi ina ia tō manuia i se taimi o le lumanai pe a toe taumafai. A o lenei taimi, malolo i le malolo faatamalii. E ese le matagofie o upu. Se le atamai na tuu e le Atua i o tatou tamā, na fafatu ai upu o lo tatou gagana. Manaia i le teuteu mai ma le faasolosolo mai o lagona ma manatu. Ae sau loa i le upu lena. Se a le mafanafana e tupu i lagona. E a lava se faanoanoa loloto i le manatu o le tagata ua toilalo. E toe tutupu lava moemoe fou o le faamoemoe e toe tausini ai i le lumanai, ona o le matagofie o upu ua tapena e outou tuaa ma matua i le taimi ua mavae. Na fatu ai le tatou gagana. Malolo faatamalii. A le uiga o ia upu malolo faatamalii. Leaga o tatou uma a Samoa na aoaoina lelei e o tatou matua a o iti. E le gata foi la i o tatou matua ia na soifua ma o tatou ola mai ai, tatou fananau mai ai i le lalolagi nei. Ae matua faitama le Samoa. E fautele le olaga o lo tatou atunuu o Samoa. Te le malamalama i tulaga uma e faatino ai le sauniga paia lea o le sakalameta i le tele o ekalesia o le sauniga o le papatisoga. Te le malamalama i ai i le faatinoga e nisi ekalesia. Ae i le ekalesia lava ia na ou fanau mai ai, le EFKS, e i ai le part a le ekalesia e tutulai ai i le taimi o le papatisoga o tamaiti, e fai foi la latou tautinoga. E fesiligia ai e le faifeau ma ofo atu la latou tautinoga ina ia fautele le ola o lenei tamaitiiti ua papatisoina. E fautele. E faapena le soifuaga o tatou i aso ua mavae. Atonu e le o toe tupu le mea lena i le tatou atunuu. Ke manatua e au ia a ou laitiiti. Ou te tafao tafao ai ni pelega mapu, po a ni mea taaloga a tamaiti. Ae ulavavale po o le a se mea ua sese ona fai, e fue mai ka ika e le tamaloa e le toeaina o le la pitonuu. Ia po o se tinā matua foi. Ma faatonu aua ne i toe faia se mea ua sese. E fue mai o i le isi pitonuu ma aoai ai. A ta agai la i lota fale ma lota aiga, aua ne i o ka alu o palapala o ka maka. Aua ne i o i lota tama ma lota tinā o palapala maka. Leaga e logofia e le tagata matua, sa tagi le laitiiti lea i se mea. Na fesili loa. Le a le mea na e tagi ai? E faifai lava, e iu lava ina toe fasi. E tagi mai o ua sa pole i o e le isi toeaina, ae toe oo mai i lota tama toe fue faalelei ai lava ita. Ailoga o toe tupu lea mea ia Samoa i aso nei. Pau lava le mea lea ua tupu i aso nei, na tagi mai lava le tamaitiiti i o, kui le short o le loomatua, ae vea i o e fai le taua. Ioe. O le loomatua e le i masani ina short i le olaga atoa, ae na tupu mai lava le mea faapea, sue se ofua e vaepue, ofua e alu e fai le fusuaga i o. Le mea ua i ai. O le tala tama. A o le mea lena sa aoaoa sa fautele ai tatou. E le gata la o tatou matua sa aoaoina i tatou, o tatou faiaoga sa, o a tatou faifeau, o faiaoga i aoga a le Malo, ma tagata o le ekalesia ma le nuu. Leaga o la foi e aoaoina i papatisoga a isi ekalesia, pei foi o le aoaoga lea na aoaoina ai ma faatutula'i ai tagata matutua o le EFKS e fai le latou tautinoga pe a oo i le taimi o papatisoga o tamaiti, e fautele. O le uiga lena, a matutua ua agai i ni tausinioga ae malolo, leaga e le faigofie i le loto o le tagata ua faiaina ma malolo le mea o le faanoanoa e tupu ai le ita. Leaga e a? Leaga ua palaai, ua faiaina, ua malolo. Ae fai mai e a upu faamafanafana a lo tatou atunuu? Malolo i le malolo a le tamalii. Na sosoo mai ai loa lea o le isi upu pe afai e misi i le tagata lena ona i ai le uiga lena o le malolo faatamalii, ae iloa lava le tufanua i ona fua. O le a sa tatou upu e fai i le malolo o le HRPP i le aso i le vaitau lenei? O i ai se lagona faapena? malolo i le malolo a le tamalii. O i ai se lagona faapena? Misi atoa. E le o maua i ina le uiga o le upu lea, na tapena e outou tuaa ma ni matua i inei. E le o se malolo a se tamalii. Ae fai mai lava le isi upu lea ua fuli mai ai, e iloa le tufanua i ona fua. Aua ana o se tamalii e iloa faiaina. E taligofie i lona loto lona toilalo. Ioe. Faafefea ona tali? Pe talia i lona loto. Faamaulalo. Faamaualalo. A o le a le mea lea e tupu nei? E leai e atili ai ona faafefeteina. Na ou faalogologo i lana lauga i le faamanatuina o le latou aso fanau. Ia ma le mea lena le taulagi mai pea o le kiina o latou moli e iloa ai le malamalama o Keriso. Oi ka fiola e. Ioe. Fai mai upu o le lauga. E atagia mai ai i ina, o lo o mau pea i le loto o lenei tagata e 42 a latou faipule aloaia o lo o i ai i le vaitau lenei. 4, 22. 22 a latou faipule aloaia o lo o i ai i le taimi lenei. Fea e sau ai lea 22? 18 sa i ai i le taimi lava ina ua uma faamasinoga mai le palota tele a le atunuu, le general election, lea na faatinoina ia Aperila 9. Ina amata lea ona toliauauai le V, seia tu loa i le numera 18. Maea le by-election, tulai mai, faamanuiaina la latou taumafai i nai a latou sui e toalua ia ua tutū mai. Ona 20 ai lea. Faatasi ai ma pasene faava le valea lele vaeane le faafofogaaga Samoa. Lea na faaliliuina e le tamaitiiti lea sa Komesina o Faiga Palota. Faatasi ai ma le faapaseneina o palota ina ua maea le palota laitiiti. Le faapea mai ai i le pepa faatopetope lea na momoli e saini mai ai le Ao o le Malo i le po ina ua uma le by-election. Ave ai le toaono aloaia ina ua uma le faiga palota faatasi ai ma nei fafine le aumama e toalua. Lea ai ai. Ona faitauina ai lava lea e Tuilaepa a latou sui faipule e 22. Le a le ituaiga malolo o lo o malolo ai Tuilaepa? E atagia mai i ina se soifua o se tagata na fautele mai a o laitiiti. Na tapue mai ni aoaoga lelei a o laitiiti. E ilogofia ai aga faapea. Misi ako. E le o atagia mai ai o se tagata o lo o i ai ni aga e faatamalii ai pe a oo i tulaga faapea o le soifuaga. Aua o le mea lena, ana o se real tamalii, e iloa toilalo. Ana o se tamalii faamaonioni, faamaoi, e mo'i, atoatoa lona sao, e iloa malolo. A o le a le mea ua tatou iloa atu nei? Fai mai le upu, e fia tamalii le tufanua, ae iloa i ona fua. Ioe. E le sese upu. Leaga o le agaga o le Atua na liligi ifo i loto o augatama ua mamae, na fafatu upu ia mo le atunuu. Ioe. Ia. Lea e taulagi mai e 22. E le o i ai se lagona faatamalii e faaaloalogia ai uga o faamasinoga. E le o i ai. E le o i ai se lagona faakerisiano e talitali ma onosai ai se i uma faamasinoga. Aloaia, faaaloalo i lea poutu o le tafatolu o faigamalo o le atunuu. Aisea? Leaga na manatu lava o le a ia umia i ona alofilima uamea e faatino ai lona faamaualuga. Ona le iloa loa lea, faitau ifo, faitau ane, iloilo ae, ma faavasega lelei ona manatu. Masani na ou tautala i le taimi o mavae, e fiu le tagata pepelo e toe tautala sao, ua le toe talitonuina. Ioe. Atonu lava o lo o talitonu lava i ai oga soo ma tagata o lo o muli auloa i ai. Ia a o tagata o lo o faatauemu i ai, i tatou nei e faapea tatou te valelea, tatou te tataa, ia ma i latou o lo o latou nutimea faatasi i faiga o upu o le tatou Malo, ia o lo o faifai ma amuamu i ai. Tagata valelea, tagata e le i aoaoina lelei, taulagi o latou tikeli. E talanoa mai i le aoaoga a le Tusi Paia i tele o taimi. Ia, o la e faitau i ai. Ae pei o le faitau a le eunuka foi lea e taua i le feagaiga tuai. E faitau, a ua aveesea le agaga o le Atua e malamalama ai. Ua aveese e le Atua lona agaga ma lana poto e malamalama ai. Ioe. Ua le mafai ai ona iloa tonu uiga o fetalaiga ma aoaoga a le Tusi Paia. Lena la, o a lava mea e toe saunoa ma tau tatala mai ai, ia, ua le toe talitonuina. Ae faaaogaina e le Atua mea vaivai e faamaina ai le aufaitikeli. Ioe. Ma lenei lava mea ua tupu, e atagia mai ai se fou malo, o le matua fou vale o fou vale. Ia alo ane a e fai le napia. Alo ane a e fai ia lava le napia. Ma o le mea moni ia, o le a tele a nisi mea o le napia lea, o le a tatou maua ma faalogoina i le lumanai. Ioe. 14 minute tea i nei le itula e 7. Aua ne i galo, sau vai o le asea, e le gata i lea o sau koko, e te tofo ai i koko moni mai o tatou laufanua i Samoa, le numera o le telefoni 562 370 0062. Taumafa i se asea e toe faaola ma toe faamalolosi ai se ao le soloutino, ia e tainane foi la polili e le koko Samoa, pulou le iafu ma le povi, ua malulu. Usi mai le faafofoga, tatou pisa. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And men will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. And men will live forevermore because of Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. And men will live forevermore because of Christmas Day. Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, es belo ano e Feliz Navidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, es belo ano e Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ia manuia le Kerisimasi. Ia manuia le Kerisimasi. Ia manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, es belo ano e Feliz Navidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, es belo ano e Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ia manuia le Kerisimasi. Ia manuia le Kerisimasi. Ia manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. peiseai e foliga mai, ia, ua maua atu, o lea ua mafuta mai le tatou uo masani, ia, i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le a taumafai loa e tulituli atu i ai se fesootaiga, ia, ma se talanoaga, ia, i taimi o lo o totoe o le tatou mafutaga. E usi mai le faafofoga, ia, o le tatou Malo lenei ua faatasi mai. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga Vui, soifua manuia, malo foi le pale i feau ma tiute foi o lenei aso. Faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Talofa lava. Ia, e faapea foi ona ou faatalofa ma faafeiloai atu soifuaina. Faamalulu atu lava ona ua leva ona taumafai atu, a o le faalavelave e i ai le faaletonu o le fesootaiga i Samoa nei. O le ola mai lava lea sa taumafai atu lava e toe 5 e tea ai le toe 5 i le 4 ia matou. Ia, ae peitai, ia, o lea sa, lea foi la molimau mai le isi vaega lea, o lea sa pepe latou telefoni e le i mafai ona ola. So, o lea la faatoa ola mai, e le o se faaletonu la o i inei, ae masalo o le faaletonu lava o le server. Ia, ae faamalulu atu ai i lo tatou atunuu. E manatu o paia ma mamalu o lo tatou atunuu, o le a le oo i ai se tala, tatou agai sao e tusa ai o le tatou mafutaga, tulituli foi lo tatou taimi e pei ona i ai le agaga faaaloalo. Ia, logo maua i le faafofogaaga a le tatou au mafuta i lenei po, a o Samoa ua potopoto mai le tautua a le siufofoga i le taeao fou. Ia, ia le saunoaga foi, ia, e aua ia le atumatagi le finagalo i lea vaega, o le agaga faafetai, ia, o lenei ua mafai ona faataunuuina lenei foi vaega o le tatou tautua, ia, ma le auaunaga aua lo tatou atunuu. Faafetai foi i le alofa o le Atua, ia, o lea ua maua atu, ia, pei ua taulu lona alofa, ia, ma toe faafoisia le malosi atoatoa, ia, i lau Afioga foi sa tatou feagai i le la vaiaso ua mavae atu, e faaleo atoa lou soifua maloloina. Ia, faafetai o lena ua taulu le finagalo, ia, ua amata ai ona foia atu le laulelei i lou soifua sa feagai ma tulaga o mafatiaga i mai vale o le tino, ia sa poia ai. Lea ua maua atu e le o lelei foi le tau ia i tatou i Samoa. Ae tatou agai sao ia i le tatou i nisi foi o vaega e pei ona maua atu i le matou faalogo. Tulaga e pei ona i ai le faatautoga faamalosi lea sa feagai ai i le vaiaso ua mavae. O le a se tulaga o taoto ai i lenei vaiaso i lau Afioga Vui ma le agaga faaaloalo? Malo faafetai atu Soifuaina, ia, i le faafofoga mai o le tatou atunuu, aemaise foi o paaga a le Ualesi Faasalalau. O le tulaga e pei ona i ai, o lea lava ua aga i le Tulafono. O lea ua manatu lava lea ua tapena i le Tulafono le vaega e pei ona i ai. Manatu ua outou silafia tulaga ogaoga ma le tau faavalea i se isi faaupuga o lo o tulai mai i totonu o le tatou atunuu, e amata ai ona tatou fesiligia le faamaoni ma le moni sa taitaiina ai lo tatou atunuu i lalo o le taitaiga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le HRPP. Malie. E manatua i lou loto i le 2017 sa ou tautalagia ai le vaega lenei o lo o maua masalo o lo o ave foi i ai lau lua tofa ma le susuga ia Tuilaepa Sua. Sa ou fesiligia ai le vaega lenei ona ua tulai mai le fesiligia e le afioga i le Tama a Aiga Tupua Tamasese a Efi, o le vaega lenei ina ia sainia, na ia tautino ai le solo a le tamaloa e foliga mai e ese le vaega na ia sainia, ese pepa ia ua faasalalauina. O i foi la na fesiligia ai lava ina ia agai i ai suesuega mai lo tatou atunuu, aemaise foi o le au tusitala i lo tatou atunuu i lena vaitaimi, e peitai, foliga mai e le i mafai ona oo i ai ia lo latou, ona o le agaga sa faaalia i lea taimi, e lua vaega tetele lava e tatau ona silasila i ai tatou. Afai e moni le afioga i le Tama a Aiga, lona uiga e tatau ona faia se suesuega agai i le vaega a le HRPP. Ae afai e sao le vaega a le HRPP ma le Palemene o Samoa, lona uiga e talapelo le Tama a Aiga. O upu lava ia sa ou tautalagia i lea vaitaimi. Lea ua tulai mai, pei ona saunoa manino le afioga i le Loia Sili o le tatou Malo, ua maua ane e ese vaega sa aveina atu mo le sainia e le afioga i le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, ese vaega sa tautalagia i le Palemene ma felafolafoai ai le Palemene. O lona uiga, pei lava ona ou taua i le faafofoga mai a Samoa i la outou fita faafogafoga, tapuaiga ma tatalo mai atunuu i fafo, aemaise foi o le tatou atunuu i Samoa, o lea ua faaali manino mai e le Atua iā Samoa le moni ma le faamaoni o vaega e pei ona tatou pepese ma alalaga ai, ae ui ina lauina pea e nisi lo tatou vaivai ma le le iloa o se mea. O lea ua fasa le vale ae taunuu ina ua tulai mai i le taimi lenei. O lona uiga, e ao ona matua sue ma toe lalaga atoa le fala o lo tatou atunuu ma saili i lalo pe o le a se vaitaimi na faapea ona limataitaiina ai lo tatou atunuu i ni Tulafono e pepelo ona fausiaina, ni Tulafono e soli ai le faavae ma ni Tulafono e lē faamaoni. Pei la ona tulai mai, o le ala la lea o le tulaga o le maemae lea e sau ai ia le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ona e ese le vaega lea na te taulimaina. Ese le vaega lea e taulimaina e le Faigamalo o i ai nei ma le Palemene o Samoa. E i ai le tagata e tatau ona tauai i totonu o le falepuipui i vaega nei. Amata mai lava i le Fofoga Fetalai o le Palemene sa i ai, faasolo mai i le Palemia o lo tatou atunuu sa i ai, ma lana faigamalo, e tatau ona matua sueni uma i luga vaega nei, ae ua tatau loa foi i le taimi lenei ia Samoa ona talitonu loa. Ona talitonu loa e oo lava ia i latou o e sa, o lo o mulimulitai pea i tua o Tuilaepa ona o lautou mulimulitai lena o lo o avea ma faamalosiau i mea pepelo o lo o faia e Tuilaepa. Pei la ona e fesiligia le vaega lenei, tatou talosia, ia leaga o lea ua manino ma faamaonia mai e le Afioga i le Loia Sili o le tatou atunuu, e ese mea ia sa sainia. Pei la ona outou silafia, lea ua oo mai i le taimi o lea ua amata ua ala i luga ia le tofa ma le finagalo o le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, lea ua le mafai ona sainia e le Ao Mamalu i lona aao ma lana peni ia faatautoga ia na fai. O lea foi o lo o fesiligia ai i le tele o taimi, lea ua fesiligia e le Loia Sili o le tatou Malo, pe o ni faiga soli faavae ma soli tulafono le sainia o le malelega i le leva o le po. Ia, o vaega ia e pei ona ou taua, o lea ua i lumamea o le Tulafono i le taimi nei, pei ona tapena i ai le Afioga i le Tamaitai Loia Sili o le tatou atunuu. Momoli ai le tatou faamalo ma le faafetai tele, ia, i le Susuga ia Sua, ona o lona mataalia ma le mataala i vaega faapenei, pei lava foi ona tatou talanoa ai, ua leva ona tatou pepese mai ai ma fesiligia vaega nei, ia ae ona o le faigamalo sa tulai mai, le ala foi lea o le le mafai ona fesiligia, ia, i vaega nei e le au tusitala o le tatou atunuu, ia ae o lo o manino lava ma o lo o i ai foi faamaumauga sa tatou fesiligia le vaega lenei, tatau ona fai i ai se suesuega, lea la ua aliae mai. Faamalo ai faafetai i le Susuga ia Sua, le Afioga i le Tamaitai Loia Sili o le tatou atunuu, faapea foi ia le Afioga i le Tamaitai Palemia o le tatou atunuu, aemaise o lana Kapeneta, ona o le mataalia i vaega faapenei, ae tatou fesili pea, pe fia ni Tulafono o lo o taoto nei i lumamea ma limataitaiina ai lo tatou atunuu e le tatau ona faaaogaina ma e le tatau ona mulimulitaia e lo tatou atunuu. I le agaga faaaloalo a Soifua. Malo, malo faafetai. Manino le vaega lea e pei ona e saunoa i ai Vui. Ae e pei e toe tatai ia lou manatu ina ia se i toe faalautele laitiiti ifo lava lou finagalo mo le faafofogaaga a le atunuu. E pei ona e taua ai le vaitau o le Afioga i le Tama a Aiga, Tupua Efi. E le o le tulaga lena i le vaitau o Loia Sili ia le fetalaiga ia Aumua Leaguai, lea na sainia ai le Tulafono foi lea o le LTRA 08. O i ina tonu lava e afua mai ai lou finagalo lea, Vui i le agaga faaaloalo. O lea lava a suefuaina ma le faafofoga mai a lo tatou atunuu e pei ona ou fai atu, o le 2017 o lo o faamauina i records foi a lenei a le auaunaga a le Fofoa o Samoa sa ou tautagia ai le mataupu lenei. O le isi lea tagata e ao ona matua vaili atoa faatasi ma le Loia Sili lea na uma atu nei. Ia, e leai se avanoa e tatau lava ona vaili, kau ai i le falepuipui, kau ai e se maki ave kogi i le sami, leaga ua matua ova le tau faavalea. E pei la ona na foi e silafia lo tatou atunuu, na malele lava le afioga i le Tama Aiga, le afioga i le Tuiatua, ma ia tautino ai, e ese mea ia na ia sainia, ese mea ia. Lea foi la na ave ai lana tusi, agai le Loia Sili i le taimi o Aumua Leaguai, e fesiligia ai, pe e i ai se faaletonu ma se tulaga ogaoga o i totonu o Tulafono nei, aemaise o le pepa na tuuina atu ia te ia, a o le tali e leai se mea, e leai se mea e afaina ai. A ua oo i le taimi ina ua tulai mai le LTRA ma ua amata foi ona tapisa le atunuu, ia ae toe saili atu faamaumauga i vaega ia, ia ua leai ma se mea e tasi e pei ona saunoa ma malele i ai le Afioga i le Tama Aiga ina ua maea ai ona avea ma Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Pei o vaega ia e pei ona e taua, lea la sa pisapisa mai ai le Afioga i le Tama Aiga, sa tatou fesiligia foi i lea vaitau, a lea ua tulai mai i le vaitau lenei, ua faamaonia e ese mea e ave e saini ai le Ao o le Malo, aua e saini loa le Ao o le Malo, faatulafonoina loa, ese ia vaega sa faapea ona suesueina ma ave i ai le tofa ma le faautautaga ma pasiaina e le Palemene. O lona uiga, e i ai le tagata lea e pasi loa, ia ona toe nofo loa la lea o ia ma sui uma faaupuga, ia o le tagata tonu lena e tatau ona matua tuu mai i luma se i faatilotilo i ai lo tatou atunuu, ma e leai lava se isi, e leai lava se isi ua na o Tuilaepa Sailele Malielegaoi lava, o ia lea sa pei o ia o le boss o le atunuu, faavalea le atunuu, fai fuafuaga ina ia afaina ma oia ai le atunuu. Lea ua tautino le solo a le tamaloa ua faaali le agaga o le Atua, musuia le afioga i le Loia Sili o i ai nei, faatino le suesuega, maua faamaumauga, e moni, e ese pepa ia na pasia e le Palemene, ese pepa ia na sainia e le Ao Mamalu o le Malo o Samoa e avea ai o se Tulafono i le tatou atunuu. Ia i le agaga faaaloalo Suefuaina. Faafetai, faafetai Vui. E i ai se isi foi tamalii o le atunuu sa tautua i le Ofisa o Faamasinoga. E le o toe po malae i le silafia e lau Afioga e tainane foi o Samoa, ia le susuga ia Papalii John Taimalelagi. Lea na iu lava ina faamalolo, faamalosia ona o Tulafono i faila foi ia na poloaiina ai e le Minisita foi o Faamasinoga i lena vaitau. O le a sou finagalo e tatau ona toe lalaga foi i luga ia vaega, aua e pei a mafaufau atu i tautinoga foi ma le tala faamamai foi a sia foi tamalii o le atunuu, e foliga mai e matua tele lava se soliga o le Tulafono e le Afioga i le Minisita o Faamasinoga i lena taimi, ia ae tainane foi o e na i le Ofisa o le PSC sa faia le iloiloga o sia foi tamalii. Ma le agaga faaaloalo lava. E moni ma faamaoni Suefuaina ma le faafofoga mai o le tatou atunuu, o vaega uma lava nei e tatau ona toe lalaga i luga ina ia maua le faamasinoga tonu, ina ia faapea ona tilotilo ma le totoa i ai ia se komisi e filifilia. O lea ua ou maua le tala o lea ua tofia le komisi, ma o lea foi la ua faagaoioiina le suesuega a le komisi lea, pei o lea e tau mai e nisi o le FBI. Ia, ae e leai leaga o tatou e leai ni FBI i lo tatou atunuu i Samoa, o le komisi lava ia o le komisi suesue latou te lauliliuina vaega faapenei. Ma e pei lava foi ona e saunoa i ai Suefuaina, e matua moni ma faamaoni lou finagalo i le vaega lenei, leaga e tatau lava ona matua vaili atoatoa ma fesiligia, ma e tatau lava ona tatou o i le aa, i le aa o le faafitauli lenei, ina ia matua manino ma malamalama, aumai i luga, tuu atu i ai ia, ma le faaiuga e tatau lava ia, ona ave loka e le toe tatalaina i tua i le falepuipui. Le agaga faaaloalo Suefuaina. O lea e saunoa lava le Taitai o le Itu Agai e faapea o mea uma lava sa faatino e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e afua mai ina ua faatinoina le faavae i le 45 aso e faatauto ai ia le Palemene, ae o atu o loka le falefono. E pei o i ina e amata mai ai ona tautalagia pea ma lalafo pea e Tuilaepa le upu lea o le foumalo. Se aumai sou finagalo i tu ma aga ia ua faatino e Tuilaepa, e le o se foumalo lea vaega. Ma le agaga faaaloalo lava. Ia, ele o upu ia e masani ona tautala i ai le tamaloa e faavalea ai lo tatou atunuu. E le o se tala e avane ai. O upu ia e na te faamatalaina ai lona faasausili ma le taumafai ina ia ioeina e lo tatou atunuu ina ia mulimuli tagata i ana taitaiga pepelo, ana taitaiga sese, ana taitaiga valea, ana taitaiga faavalevalea, ana taitaiga le amiotonu. Lea la na taumafai i ai ina ia faia. O le taimi lenei, o le upu moni lava, o le mea tonu lava lea e tau o le taumafai e foua le Malo. Foua le Malo na filifilia e tagata, ia, a o le agaga lava ia ua le tatau foi ia Fiame ma le Kapeneta, aemaise foi o le Sui Palemia, le Fofoga Fetalai o le Maota ma le Palemene o Samoa, ua le tatau ona toe faataatiaina faataataa lafoga le vaega lenei. Ua tatau ona matua sueni i luga ae faatino i ai ia le Tulafono, faatino i ai le Tulafono. E ala foi ona pisa umi, ona o le umi foi ona taatia e le faatinoina e le Tulafono. Leaga e koso loa le tagata e toatasi, toalua, toatolu, amata loa lava ia ona tookukuli. Tatou vaai ia i le a foi i le sa avea ma Peresetene o le Malo South Africa. Lea foi ua tulai mai, e le i ai lava, ua amata ona tatou vaai i le mo le vaitau o le mo le taloka o tagata sa taitaia Malo. Sa latou faaaogaina lo latou power, sa latou faaaogaina lo latou malosi ma o latou tofiga e tau faavalea, tau faasese, ia, ma aaitui ai ia i le atunuu o lo o faapea ona finau atu. Ia, aua o faiga tama nei, ia, a finau atu lava le tagata i le vaega lenei, ia, omai faatonu leoleo ma le fitafita e omai e a foi e taloka ma tatoso i le falepuipui ma e lea la o le a tatou pea ona fai atu, ua oo le taimi ua tatau ai ona tatou faatino ia le faamasinoga tonu ma le amiotonu a le Atua ina ia toso sao lava le tagata i tafaigata i Tanumalala i vaega nei, ia, ona uma lava lea ma le faafia poto, a le tau faavalea, ioe, ma le tau oleole i lo tatou atunuu. Ua tumu le fua. You know, this is the time for seriousness. E le o toe i ai, o se tatou te le o toe i le taimi foi lele o le tau ina ia tatou talanoa i ai, ae leai se mea e faia i ai. Ia, i le agaga faaaloalo, Suefuaina faapea foi ia Tuilaepa ma le faafofoga mai a lo tatou atunuu. Malo. Ia, o lea o le a tuu atu le avanoa ia Tuilaepa i lau Afioga Vui, ma le agaga faaaloalo. Faafetai, talofa Vui, malo le folau manuia. Ioe. O le suiga la o Tulafono ia ua vevesi ai nei, sui mai fuainumera i le a le fuainumera i le fuainumera 15 tausaga i le 10 tausaga. Pei o fuainumera ia o lea ua tau matau atu. Ia, o lea la ua manino ai le atunuu, aua a tuu i le 15 tausaga lea na i ai na pasia e le Palemene, e leai la se isi o le aualii ia e qualify i le mea, ioe. A lea ua tuu mai faaitiitia tausaga, ina ia, e ogaoga ia mea Vui. O le a sou taofi, o le iuga o nei mea o le falepuipui, pe a? E leai lava se isi faamatalaga e faamatalaina ai. O le mea o le treason. Ia, ia, ia. Ia le ituaiga mea lea. This is treason to the nation. Ma le pulega. O le tau faavaleina o faiga sa faia ina ia faamatauina ai tagata, ina ia faapea ona ioe i mea sa mea pepelo ma mea leaga sa o latou faia. O le taimi lenei, lou talitonuga, o le taimi lenei ua tatau ona move ahead ia le a foi le Matagaluega o Leoleo. O le uiga o le faamatalaga, it is time for them e latou te sisiga ai computers ma mea uma lava a le vaega lenei. E le tatau ona faatuai. Ana o hau, o tasi lava le faatonuga e fai i ai i le Matagaluega, you know, issue le, le a foi le, i le, le, le warrant, e taofia uma mai ai a latou computers ma mea o a latou, mea o faila uma o ia latou ma vaega uma faapena, ia, ae faatinoina loa, ia, e le tau, e le tau faia ni warrant of arrest o mea nei, o le, e tau lava ona i ai le taofiga foi lele e taofia mai ai, ae se i faia le suesuega, ae o le vaega sili ona taua e ala ona taofia mai i lalo o le puipuiga a leoleo ona o ni faalavelave tutupu mai pe a oo ina faamatamataita tagata. Ia, ona o lea ua faamaonia mai, a, faamaonia mai, e le ua faamaonia mai suesuega ma a le Afioga i le Tamaitai Loia Sili ia vaega nei. O le fesili la, o le a la le isi move e fai e le Matagaluega o Leoleo? O latou latou te faamalosia le Tulafono, o le upu moni lava, ua tatau ona o sao lava, apply le warrant of arrest, arrest loa le Taitai o le Itu Agai, arrest le sa avea ma Minisita o le, o le Faigamalo o le Itu Agai, arrest i laua sa avea ma Loia Sili i lea vaitau, taofia, ae aga e fai le suesuega. Leaga a le vave minoi i le tuaiga minoi lea, o lona uiga, e akaaka lava Tuilaepa ma na saga faia lava le mea lea na te faia nei, o le taumafai e faaolo ataua le atunuu, ae la na te iloa lelei, e pepelo ma o le pea ona ou fai atu ua, na te lua silafia ma le faafofoga mai a ulua paaga. Ua tele tausaga, a, o ou pese pea ma fai le upu lenei, e leai se tagata sili ona pepelo e pei o le Palemia o Samoa sa i ai. A, a o le pepelo foi a Tuilaepa, e numera muamua le pepelo a Tuilaepa, se isi toeaiina ma se isi loomatua ma se isi toeaiina ma se isi toeaiina, faatoa pito ai le pepelo a Satani. Ioe, ua tatou vaai ai i le tamaloa i le mea o le pepelo e faamaonia o le mea mo le kalapelo. A, e tiga ona fai atu, o lea ua fai atu, lea ua maua mea ia, a la lava e sau lava i le atoa. A, o lona uiga, e lua mea la ou te iloa i le tamaloa, a le o overdose i se fualaau, ia po o la e a foi o le tamaloa ua leaga le ulu. A, ia i le agaga faaaloalo avatu le faafofoga mai a lo tatou atunuu. Faafetai Vui. O le Loia Sili la lea na faamalolo atu nei, ma le Failautusi o le Fono, ua ova ma le sao le faamalolo tagata. Ae tasi la ia tagata ou te talitonu e aafia ai i le tulaga lea le, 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 le taufaasese lea na fai nei Vui. Ia le sese lena faamatalaga, a, aua o latou ia, e pei ona, ona ou faamatalaina, o Loia Sili ia sa fautuaina le Malo. A o Loia Sili nei, latou te le i fautuaina le Malo, sa latou faia le dirty work a Tuilaepa, e faatonu e Tuilaepa Loia Sili nei sa i ai i le mea e ao ona fai. When it is supposed to be the other way around. A, o le Loia Sili na te fautuaina ia le Faigamalo ma faatonu le Faigamalo, o le mea lea e le tatau ona fai, o le mea lea e le tatau ona fai, o le mea lea e tatau ona fai, o le mea lea e faapea ma faapea ma faapea. O le mea lea e i ai, e fai atu Tuilaepa, tuu le mea na e te iloa, ae fai le mea lea ou te fai atu ai. That's how Samoa was run by this dictator. Manaia. Le agaga faaaloalo e le toe alo, ua oo foi au e le alofia lava ia upu. Moni, moni. Afai e, afai e manatu ai, e aoga foi ituaiga upu na, ia vave ai ona oso Tuilaepa e fai sana su faasaga ia te au, e vave ai ona papai le mataupu lenei i luma o le, o le Tulafono. Manaia. Ia, i le agaga faaaloalo. Faafetai Vui. Le sainiga e tupua o le LTRA. Faamata e le o toe i ai se toe vaavaai lelei i fesuiaiga o mea na pasia ma mea na ave a o tulai mai tupua i le ao o le Malo. Ou te iloa e le o i ai se mafaufauga faapea foi e tatau ona tupu ai, e ono tupu le mea lea. E pei lava ona ou fai atu, leaga o Tupua na muamua saunoa ma malele i le vaega lenei. O ia na muamua faaleoina le vaega lenei. E ese mamao le mea lea na i sainia. Ese le mea la e, a, e i le, e le faatulafonoina mai le, leaga e manatua foi, o mea e pasia e le Palemene, la e mau uma e le Hansard. Ia. A, manino lelei ai le toeaina o Tupua. E le mafai la ona pepelo le Hansard i se mea e avatu. La e tilotilo le toeaina, o le toeaina foi o la e faafogafoga lava i taimi uma, le taimi o avea ma ao mamalu o le Malo o Samoa, e faafogafoga i taualumaga o le Palemene i lea taimi ma lea taimi. Leaga o le tamaloa o le polokiki. A, o le tamaloa o le polokiki, na te matua manino lelei i mea la e saunoa ai le Palemene, Avatu ma le mea lea, ia pei la ona ou fai atu, lea na fesili atu Pua, na fai le tusi e ave e fesiligia ai ia le le a foi le Attorney General, Aumua Ming Leung Wai, ae sau le tali ina ua aumai, e leai se mea e afaina ai eleele o le atunuu ma le tulaga e pei ona i ai. A lea e pei lava ona saunoa soo lava pea, lava pea, lava pea ia Tupua, e leai, e le o mea ia na ou, e le o mea ia, a, e ese me pepa na ou sainia, ese, a o le faalavelave, ina ua uma toe saili atu, ia ua le, ua folau le vasa loloa, a. So, o vaega uma lava nei, ua leva ona tatau ai ona move a le faalavelave, leaga o la e saofai ai ia le Loia Sili lea sa i ai ina ua see atu foi le tamaitai lea na i ai, see atu, ia o tagata lava e aiga ia Tuilaepa. O lona uiga, e le mafai ona move se, se galuega e fai seiavagana ua move le Loia Sili. A, ae o le taimi lenei, faafetai i le Loia Sili o i ai nei, matautia le mataala. Kai. Pei ona fai atu, sa tatou pepese i vaega nei, a o le tali sa aumai a tatou, tatou te le iloa se mea, o le a le mea tatou te iloa, o le a mea. Ia, a o le a le tala a le, o le a le tala a le, e masani ai le atunuu, o le a le tala a le tusi, e fasa le vale, Yeah. Ae taunuu. Lea la ua tatou vaai, ua taunuu mea ia na fasafasa ai i le fia, 7, 8 ma tausaga talu ai. Malie. I agai i mea nei, a, ia lea la ua tulai mai ai, ia. Ae moni ma faamaoni lau saunoaga Tuilaepa, o lakou uma ia e tatau, ua tatau ona papai ai ia, ia leoleo, faatino le lakou galuega. Oe, leaga o lea ua tau foi ona mataala le Komesina o Leoleo lakou ma vaai, a, faatali laia. E i ai le mea lea ua tau mai i i e le, a, fesili loa i le Loia Sili ma vaega uma faapena, ina ia faamaonia mai ai, e faamaonia loa e lakou e tusa o le finagalo o le Loia Sili e pei la, e le valea le Loia Sili e alu ai e faasalalau, a, publicly, ae le faamaonia. E faamaonia leaga ke uu evidence. Lona uiga, o leoleo e tatau ona fesili i le Loia Sili, let us have a look at this. A, moni ma faamaoni, ia. Savali loa ma le latou suesuega. A, savali loa ma le latou suesuega. Faatino ai le latou suesuega. I think they are acting too slow on this. Ia, i le agaga faaaloalo. Ai Vui, o lau fesili mulimuli, faamolemole. O mea la ia, o lea ua pei ua amata ona toe lagalaga uma mea mai le fia tausaga talu ai, e oo foi la i le criminal libel law. Lena ua aafia ai lava le alii o King Faaipoipo. Ia, ou te le o iloa po o le a, ae ou te iloa e tatau foi ona toe saili Tulafono nei ma le auala na toe mafua ai ona toe aumai ina ia aafia ia tagata o le atunuu. O le a se vaai i lea vaega faamolemole Vui? Se i toe aumai lava le fesili ia Tuilaepa faamolemole. Le libel law, le criminal libel law. Oh, yeah. Ia, pei o lena, lea na maua na aveesea. A ua toe aapa i ai e aumai, ina ia aafia le ola o tagatanuu. Na la i lavea ai le alii o King Faaipoipo. O le a se vaavaai ai a le tatou Malo fou o lo o i ai i le taimi nei mo lea vaega? Well, ona o le, you know, first things first. Ah, pei o upu e masani ai. Ah, e le o lo o, aua e manatu e le mafai ona toe move e faatinoina lea Tulafono i lalo o le taitaiga a Fiame. Ah, e i ai le taimi o le a, ou te talitonu e i ai le taimi o le a matua aveese aloaia ai, ae se i faatino muamua mea e ao ona faatino e pei ona folafola e le Tamaitai Palemia ma lana faigamalo. O vaega ia la e sili ona ave i ai le silasila a le Tamaitai Palemia ma le faigamalo, o vaega na latou polomisi i le atunuu. Pei ona faatinoina nei, ia faatasi ai la ma le vaega nei e tatau lava ona tuuina atu i le, ia lea la ua tulai mai, ia ua matua tele foi galuega lea o le a feagai ma le Loia Sili a le Malo latou. O lona uiga, e la lava e silasila i ai le tamaitai loia, ia avatu le suafa Su'a, ia i vaega nei ina ia, aua e leai se, e le faapea o endanger le soifua o King Faaipoipo. Ia, ia. E le o in danger. Yes. E ui lava ona o lea tatou te tapisa foi lele faapea ua tatau ona foi atu, sao lelei, ua tatau ona foi si tama. A, o le faalavelave, they will have to go through the same process e pei ona aumai e totonu le mataupu lenei. Go through the court again. A, ae o le fesili lava e fesiligia ai, o in danger le ola o King Faaipoipo? No, e le o in danger le ola o King Faaipoipo. Ae, e lea la la fai atu lau tala lea. Leaga o lea ua ou taua le upu lenei. There is somebody in our country that his life is in danger. Deep danger. E i ai le tagata lea i lo tatou atunuu o lona soifua ma le ola e matua ogaoga ia le faufauga o lo o fai ai. I le taimi lenei Vui. I will not be mentioning the name, but I pei ona ou talanoa i nisi o au uo i le aso, maybe tomorrow I will just front up the police department and talk to them about this. Ona o ni molimau ua aumai ia te au. Aumai sao lava e tagata ia te au molimau ma le kalavui, ia e alofa i le tagata lea, you know, ua fai atu o le tagata lena e sili ona momomo i ai lou loto. Fai atu, tau mai. So, na faamatala mai la lea. Faamatala mai, man, e ogaoga la faufauga ia e fai i ai. And I've got the names. I got the names that were given to me. Though, o se, o le faamatalaga o la e aumai e le tagata ia te au, but tatou te le ave mamaina se mea i le taimi lenei. Ua taa le fili, pei a upu e masani foi ona uo nai au e nisi. O le tagata foi lea e tele i taimi ma te talanoa a e fai mai ia, e fai mai ia te au. Uso, o oe ma au. O oe ma au. Ka ua tagata ia e matua maaia i ai le, ia le, ia le, le o koe mamao i ai le mea o le, o le, o le, o le, o le pulu. Ia, e warn mai ai ia au, au fai foi au ia ia ia. Ioe. But, you know, ou te le popole ia te au. E ala ona ou le popole ia te au, leaga ou te le o, ou te le o miliina upu o le atunuu. Ae ou te popole i le tagata lea, leaga o la i totonu o le miliga o upu o le atunuu ma le puipuiga o le tatou atunuu e ala ia i le Tulafono o le Maota o le tatou atunuu, aemaise o le faatuina o Tulafono aua se saogalemu ma se lelei agai i luma o le tatou atunuu. Ae pei ona ou fai atu, leaga o lea sa ou talanoa i nisi o au uo i le aso ma lau tala na fai ai, o taeao o le a ou savalivali ai. Ia se i ou tilotilo ai foi la pe o le a se migoi a le Matagaluega o Leoleo pe a ou saofai atu i lalo ma ou faamatalaina le mea atoa lea i ai. Ia i le agaga faaaloalo ua Tuilaepa avatu le faafofoga mai. I don't care about my life. My life has been threatened ma foi ma i ai mea o a foi o faamatau i lou ola mai lava le taimi na ou i ai i le polokiki. Since election of 1991, election of 1996, o mea ia sa fai ai, ou te le popole ia te au. Aua e uma lava, o a lava tala e fai, omai ma mea fanga, mea uma faapena, ou te le i afaina ai lava leaga ua uma lava palota ma ou toe foi atu i Ausetalia. Ou toe sau foi, ae o le mea lava lea e tasi, togi mai lava upu ma tala i le mea nei e faapea o le a ma le a ma le a. But afai o la e sao le mea la e te alu ai, e leai se isi amiotonu, but afai o la e sao lou auala la e te faia ona o lou alofa i lou atunuu, I'm sure God will be on your side. So, you know, it is, ina ua faamatala mai ia te au ou te le i, you know, e le te i ai lou taofi, but then ina ua faamatala tonu mai ma tautino mai igoa o tagata, well, this is what I will be sitting in front of the police officers tomorrow and explain to them. Then I'll give them the chance to do whatever they want to do about it. Ia, i le agaga faaaloalo, soifuaina, ae faapea foi lau susuga Tuilaepa. Taivui, ia, ua uma atu au fesili ma le faaaloalo. Ia. Vui e le o toe umi foi se tatou talanoaga i lenei taimi, ia e popole foi ina ne i motusia faafuasei le tatou feiloaiga i lenei aso, ia ona popoe ai lea o le taofi ina ne i lafo mai se sala ia i maua. Ae masalo pe toe lua ni nai fesili ia e tuuina atu. Ta see ese ia ma le faapolokiki i lenei taimi. Se i tau faamama foi le auvega. Ae o le a se tala mai i tuiga o le tui puipui o le tatou atunuu? Ua tai lava ea ni pasene e talitonuina ai ua malupuipuia o tatou tagata? Ma le agaga faaaloalo. Ia, ou te talitonu e o lea ua, I suppose ua, ou te masalo ua ova ma le 80% o le atunuu ua maea ona tuiina. mai le aumatutua seia oo foi i nai fanau, a lea ua foliga mai lava ua e i ai lava le au faatalatu. Ia, mo. Ia le au faatalatu foi. Le ona ia latou talitonuga fai mai e leai o la e soifua le Atua. Fa le mea ou te fia tau tagata faapenei. Ua uma ona aumai e le Atua le faitalia le iloa i le tagata. Moni lelei. Ae e le faapea la aumai mea na e le Atua, ae toe faamoemoe oe toe tavini le Atua ia oe ma lou, lau fanau ma lou aiga. No way. No way. A tou feoti ai lava, well, it's entirely up to your discretion. That's nothing to do with God. Leaga o le mea lea ua mafi ai foi tatou i mea ia o mea o talitonuga o tagata. E manao foi lele faapea, okay, o le Atua e, ae uma ona aumai e le Atua le mea lea ma le meaalofa lea i le tagata e fai ai e ia lana faitalia, ae toe fai mai ai i tua, a, la e soifua le Atua, e puipui e le Atua. E le se tavini a se isi i le Atua. Mani, mani. E le se tavini a se isi i le Atua. Afai lava la e tutupu pe fea faapea ia oe ma lou aiga, well, it's your damn fault. Yeah. Has nothing to do with God. Ia, i le agaga faaaloalo a soifuaina. Malo, faafetai. O lea na maua atu si alii foi lea ua na positive la test lea na sa fai. O le a se tulaga o i ai? Is he still isolated? Or ua... Yes. Okay. O lo o isolate lava si uso and he is getting better. Faafetai. He is progressing. E tusa ai, faafetai foi i le pulega ma le aufaigaluega a le falemai. Ia, aemaise ai o le SOE, ia latou gaioiga ma latou foi fuafuaga. Ia, o lo o toa ai lava mea uma ma o lo o maua mai ia faamatalaga o lo o tele le, ua tele le a foi le tulaga e pei ona i ai le agai i luma. Ia, a o lo o i ai lava le puipuiga, ia ona e ese le manaia o Samoa, e ese le malu o le puipuiga a Samoa, o le sili lea ona taua. E le o faatamala foi ia Fiame ma Valasi, le Kapeneta ma latou i vaega nei. Momoli ai foi le faamalo ma le faafetai i le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina ona o le mataala, ia, ma le toa. E i ai lava taimi e, a faapea foi o ita la e Minisita ai, e i ai taimi e tau le lava ai onosai upu a tagata, ae galo ia latou, ioe, e ese lava le tala e fai atu i tua, ese le taimi e te saofai ai i o, ia, e eseese la mea na e lua. Malo, malo faafetai. O le a se tulaga, aua o lea pei ua manino lava na o le lua lava ia tagi foi o faamasinoga o lo o tapena i ai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma i ai nisi lawsuit o lo o tau olioli mai i se taimi e le i faamaninoina mai. Ma le agaga faaaloalo Vui. E i ai ia private prosecutions, lea ua ua maua o lae o lo o tapena. E i ai foi nisi o lae e pei o le agaga lea, a o le taimi lava lenei ia, e pei ona e saunoa, ia, e lua ia vaega o lo o faapea ona tapenaina, ia, ae o lo o i ai lava foi isi tapenaga e ese mai, ia, mai moliaga o faatosina o le palota, and that becomes private prosecution. Ia, i le agaga faaaloalo. Ia, lenei avanoa Vui, fai maia sau saunoaga i nisi tulaga e te finagalo e logo puialii ai le atunuu o lo o faatasi mai i polokalame a lenei auaunaga, ia ma nisi foi vaega e le i au i ai le malosi o sa ma fesili. Ia, ona tatou taumavae ai lea ma le agaga faaaloalo lava. Malo faafetai atu Suefuaina, faafetai atu foi Tuilaepa e tusa ai o le tatou mafutaga i lenei aso. O le agaga maualuga lava o lea o le a ou faatinoina le ma ou faia ia le saunoaga e masani ona saunoa i ai ia le Afioga i le Tamaitai Palemia ae faapea foi ia le Afioga i le Taitaifono i le Laauli a le Malietoa. Samoa, mau pea le toovae. Mau pea le toovae. O tatou foi i le tatou faigamalo ua masani i upu ma tala. Ua tatou masani i le taufaaleaga, ua tatou masani i le taufaifai ma le tauemu. Ae o faiva o le Tamaitai Palemia ma le faigamalo, o le faiva o le faatino. O le faatinoina i le atoatoa ma le manino o le auaunaga i lo tatou atunuu. E ese, pei ona ou fai atu, e ese le faigamalo lenei, ese le faigamalo sa i ai. Faigamalo sa i ai e pei o tupu o Samoa. E mananao e tautua atu le atunuu ia latou. Faigamalo le i ai nei, e savavali, savavali i tagata. Le eseesega lena o le o faiva o Fiame ma le ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lana faigamalo o le tautua. Malie. O le tautua. Faafetai. Ia, e pei la ona ou fai atu, ia aua ne i faoa le ta i le tofa i le tatou atunuu pe a outou faafofoga i tala aveina atu e tusa ai o vaega e pei ona tulai mai. E leai, e talitonu foi lava o le tulai mai o Fiame pei ona saunoa e foai lona ola. Malie. Laauli a le Malietoa, e foai le ola. Malie. Aua Samoa. E le i omai e sefe ni o latou ola, tulou, ua le upu e too ia te au. Ae na omai a e foai lo latou soifua ma le ola, tautua ai le atunuu ma ona tagata. Sesega na o faigamalo. Ia pei ona ou fai atu, e tatalo atu foi i le tatou atunuu ia mau toovae ma ia lava pea le onosai o le tatou atunuu. Lea la tatou agai atu i le faamanatuina o le soifua mai o le pepe fou o le Kerisimasi, o i o lo o tulai ai le manumalo Fiame ma le Vaega Faaupufai i le Afioga i le Taitaifono ia Laaulialemalietoa. O ia o le Taitaifono o le faatauagai lea o le itu o le Vaega Faaupufai ma le Faigamalo. Ae faapea foi le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota ma lona foi Ofisa, aemaise o le Faamasinoga, i le Afioga i le Faamasino Sili ma le Vaega o Faamasinoga. Ou te talitonu o le faalaeiauina foi lea o le latou auaunaga ma le latou tautua, lea o lo o agai ai ma taulai ai le latou vaai ma le silasila o le Aso Toonai e faamanatuina ai le soifua manumalo e atili ai ona toe ave ia latou le isi loto tetele, le isi loto tetele e tautua ai le faigamalo a tagata. Leaga o le finagalo o tagata na tulai mai ai, o tagata foi e ala ai le auaunaga. Pei lava o le, o le motto a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, tuufaatasi ma le motto o le SNDP, o le Atua, o le Atua ia le, le faatuatuaga, a o tagata e ala i ai le auaunaga. So, e pei lava o se faueta'i le faataotoga ia o fatu ia e lua, lea o lo o manumalo ai ma maumalo ai, aemaise ia o le faamalosiau ai. Ia, avea lenei avanoa e fai ai o lo'u lava leo e fai ma sui o le auaunaga e fai atu i le tatou atunuu i Samoa nei, i luga o le tatou alesi faasalalau o le siufofoga o le taeao fou. E momoli atu ai faamanuiaga o le Kerisimasi. Ia, e manatu foi e toe maua le isi a tatou feiloaiga i le vaiaso fou, ia, aua le tausaga fou. Ia, ae o moomooga lava ia e momoli atu i le agaga e tumu i le faaaloalo ma le agaga e tumu i le faafetai i le Atua. O toe a o se aga ona taitai atu lea o le soifua o Samoa, ia, i le faamanatuina o le soifua mai o le pepe fou o le Kerisimasi, le pepe sa faatalitali i ai le lalolagi. Momoli atu ai le agaga o le faamanuia ma faamanuiaga mo outou uma lava, ua le gata ia te oulua ma oulua faletua, aemaise o nai oulua alo ma aiga, ae faapea foi ia i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua ma le nofo ma nai o latou alo, o i latou o lo o faapea ona outou nutimea faatasi aua le tautuaina o Samoa e ala i le siufofoga o le taeao fou. Faapea foi ona momoli atu ai ia faamanuiaga o le Kerisimasi i le lavaloa o le tatou atunuu, mai lava i le Matasaua seia paia Agalega, pe mai foi i le motu Motusa seia paia ia le siu o fanua i Safotulafai i Salafai. Ia i ai manuia o le Atua. Tatou faamanuia faatasi lenei Kerisimasi o le a aulia, ia i ai le agalelei o le Atua i aiga taitasi o le tatou atunuu. Ae a le au faafogafoga, ia i ai le agalelei o le Atua, maua e aiga uma se Kerisimasi fiafia, momoli atu lo outou soifua pe a tatou aulia uma atu le 2022 i lona lava agalelei silisili. Ia, o le agaga lea. Alofagia foi e le Atua le tofa i le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia aemaise o le Kapeneta, le Fofoga Fetalai o le Maota ma le Sui Fofoga Fetalai o le Maota ma le Ofisa o le Palemene, le Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga, ia ae faapea foi le Palemene o lo tatou atunuu. See mai i le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga i le Laaulialemalietoa ma lona faletua ma le nofo a alo, ae tainane o aiga uma lava, ia, o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ia i ai le agalelei o le Atua, faapea foi ona faamanuia atu ai le tausaga fou i si o matou aiga nei. Taua o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, mai le itumalo faapalota, ia, o Sagaga le Usoga o Sagaga 2. Lea o lo o matou nutimea pea ma talia tulaga e pei ona i ai, ia ma tapuaia faiva o le susuga ia Fata e pei ona i ai. Ia, ia i ai le alofa o le Atua ma lona agalelei. O le a se upu ua le tautamalii i la outou faafofoga mai, se upu ua sopolagi ai se leo o le tamaloa faasaleleaga, ia ia alofagia e le Atua. Aua lava ne i lo tatou atunuu ae toe foi mai se valea ma se faaletonu i lou lava tumuai, a ia manuia lo tatou atunuu. Pau lava o lea, Samoa, aua ne i avea le tatou faasoa ma auala e oia ai lo tatou va nonofo. Ia, ia to mai manu o i le lagi o le Atua, sasaa faaua ifo i lo tatou atunuu, manuia ai Samoa uma, tatou toe maua se isi feiloaiga, ia o la outou auauna masani Vui Sega Falava Masinamua mai lo tatou atunuu i Samoa nei. God bless, ma ia manuia la outou mafutaga ma lo tatou atunuu. Soifua ia. Faafetai. Ia, o lea ua mapuifanua le suigaula nai le papa i le tanoa faalele foi i lau Afioga Vui. Ia, ae i ai le manatu, mapua nei ia i lou too tanoa. E faigata lau Afioga i le Tama Sa Tuala. E se i fai lava sau tala i lou pito lea, ma le agaga faaaloalo, ia ona toe fai atu ai lea o se tala i se taimi o muamua. Ia lau susuga i le usoalii a le Malietoa, leaga o lea ua tanoa le Tama Sa Tuala i le faaiuga o le tatou feiloaiga i lenei aso. Ona i ai lea o le manatu, lafo atu ia, ua fetaui foi o lau Afioga o le faatonu o le tatou auaunaga, tootooalii le tatou feiloaiga, ia tapuai soifua ia. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Soifuaina, e le faigata le taofi. Ae manatu o lena o le a fai le ta faatau o faafofoga le atunuu o le taimi foi e agai i ai. Ua ou manatu o lena e te lua faafesagai ma le atunuu. Ioe, e agatunuina ia se ta tala. Ae a lenei vaitau e faamaea ai galuega o lenei tausaga i se faamanuiaga o le Kerisimasi ma le faaaloalo. Alofagia ia e fai se tatou upu ia ma le uso tauuso atu. Lau Afioga Vui. Ia, e leai pei lava ona faaoloolomaau atu se taofi, tainane foi le faafofoga-a-mau a le tatou atunuu, ia ona e i ai le manatu o onomea o le Afioga i le Tama Sa Tuala, ae tainane foi o lau Susuga i le Usoalii a le Malietoa, ia ua fetaui ai fola e tootooalii le tatou taeao. Ia ona o lea ua e toe lafo mai se matamuli foi lea tulaga leaga o lea e fita faafogafoga le atunuu, ia ae tainane foi le tatou pale feagai ai ma lo tatou Malo faaaloalogia i aso fua taitasi. Tanoa faalele, manusina le soa, Vui, e le tele foi ni a tatou tala, ua tatou masani foi. Ae ona o lea ua e saunoa ma e tanoa faatamalii e tusa o le faaiuga o le tatou polokalame, e le itiiti le agaga faafetai o Tuilaepa le Afioga i le Faatonu, tainane foi le tapuaiga mau a Tama Faasau o le Lagi e faigata le aufaigaluega a le Atua o lo o matou galulue faatasi. Susu o le Peresetene ia Sepulona Lee Tanuvasa, ia ae tainane foi ona uso a sa i le vasega o Sa Levi, ia ma le au galulue o le siufofoga o le taeao fou. Ia o le a faaauau ia e suefoina sa matou tala e molimoli atu ai le agaga faafetai tele Vui. A manatu lava i lenei avanoa na tatala mai e le foafoa Samoa, lea ua ala ai se auaunaga aua le atunuu e pele i lou finagalo ma so matou loto, ona le itiiti ai lea o le agaga faafetai. Faafetai Vui, ua e tuu lenei auaunaga i le maasalafa ma e tatala le avanoa matou te tu ai ma o matou tilotilo i le lautelega o Samoa i tafa eseese o le lalolagi. Ana le seanoa le faitotoa na e tatala, se manu o matou faapu po'oululu lava i o matou pausisi. E leai so matou aoga aua Samoa. Ae peitai ane, ina ua tatala le finagalo faatamalii faakerisiano, lea ua mafua ai ona o matou mitamita ma o matou fia tagata. Momoli atu ai le agaga faafetai Vui, e le itiiti i o matou loto le tatala mai o le avanoa. Talu le finagalo malamalama ma lou faiuso se i tulou le paia i le tama Sa Tuala. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ae tainane foi o le tatou mafutaga i aso lua taitasi i Samoa le atunuu ua e aumau ma afio ai i lenei taimi, Amerika nei i lona aso Gafua. Momoli le agaga faafetai. Se i saili sa tatou maa e togi aua le faafogafoga fita a le atunuu, a o lutia ai ona vaifanua ma lona siosiomaga e au ma fili o le ma mailei a le alii o le lalolagi i upufai ma le gasegase a Malo o lo tatou atunuu. Momoli atu ai le agaga faafetai ona ua matala ia sega lou finagalo, tatou te galulue faatasi e ave se tatou faasoa faamalamalamaina le atunuu i nisi vaega e mafai ai la tatou auaunaga. E momoli atu ai le agaga faafetai. Ona faatai lea ma sa matou leo, se tala a le siufofoga o le taeao fou. Agalelei le Atua i lou soifua tautua. E le itiiti lou soifua tautua i le tatou atunuu. Ua loa ma loa tausaga o e feagai pea ma le tautuaina o lo tatou atunuu. E ui lava ina e polo mamao pea ma le faalagamaya o polokiki a lo tatou atunuu, ae o le Atua e pulepule tetele, na te aumaia ona laolao ma ona tofi ma ona taimi e feauga ma le taimi ma i le tagata ma ona lona finagalo. Avatu e le Atua i lau Afioga se laolao lelei ina ia saofia ai ia lau faatuatia i lo tatou atunuu, aua lou fia auauna pea i lo tatou atunuu e ala i lana faigamalo. Ia i ai le agalelei o le Atua e molimoli ai le soifua i le Kerisimasi o loma nei, ina ia maua se faatasiga fiafia e le gata o aiga, a o lo tatou aiga faaupufai i ina. Manuia tele le Kerisimasi, faaauau loa le agalelei o le Atua e aveaveai lou soifua i le tausaga fou o loma loma ma o tatou lumanai ai. Ia ua foi se upu a Suefoi. Ai. Le poto ma le atamai mai le Atua i le mafaufau o le tino, sili le agaga, aua lau auaunaga e le gata o aiga, o le Ekalesia, ae tainane lo tatou atunuu e ala i lo tatou aiga ma le Vaega Faaupufai. Alolofa tele atu Tuilaepa ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma matou uma i le tatou mafutaga. Ui, totogo malama, tatou toe laulua fesilafai i le agalelei faasoa mai o le Atua, lou soifua ma lo maola. A o lenei taimi ma lenei itula, o au paaga i luga o upega tafailagi, soifuaina ma Tuilaepa, faasoifua ia ma ia manuia tele. Soifua. Alofa atu. Soifua. Ia, o lena Samoa, le auaunaga e ala i feiloaiga ma le tatou o masani ai i aso Gafua taitasi, le Afioga i le Tama Sa Tuala, Vui Seinefolava Masinamua, e pei ona i ai i lenei aso. O lea ua 15 minute tea ai nei le itula e 8, ta atu se tatou pese, ia aua la outou faafofogaaga i lenei taimi. See mai le faafofoga. Le Atua o sa. E Siufofoga matagofie o Felise Mikaele. Ia, o le pese umi lava lena e pei ona outou faafofoga mai ai i lenei vaega o le tau faaiuiuga o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. 26 minute ua tea ai nei le itula e 8. Ia, o lea ua matauina, ia, pe toe 5 minute ma nai sekone o lo o totoe o le tatou faatasiga i lenei po. Ae pei lava ona outou faafofoga ai i lenei vaitau ma lo tatou tapenapena i le faatali o le faaolataga a lo tatou Atua na ala mai i le pepe o le Kerisimasi ua toe nei o le tatou faatali itula, ua uma le faatali masina, ua uma ia vaiaso, ia lea ua totoe nei na o nai itula ma minute ma sekone, ia ona tatou aulia lea i le fiafia ma tulaga o le afio mai o le Atua e ala iā Iesu Keriso le pepe o le Kerisimasi. Tele ai na o tatou maua tala o e na faailoina le afio mai o le faaolataga lea. E le o ni tagata fai tikeri. E le i ai ni tusipasi maualuluga i nā ona pō. A tatou manatu i le soifua o perofeta na valoia le afio mai o Iesu Keriso. E le o ni tagata taualoa i totonu o ituaiga taitasi o Isaraelu na tupuga mai ai. Tele foi a o perofeta na valoia le afio mai o Iesu. Ia na amata la latou galuega i le taimi puapuagatia o Isaraelu e ala i le faatafeaina i nuu ese. A manatu foi la ina ua mavae atu le auga perofeta ma a latou valoaga, seia oo mai i le faailoaina o le pō na tupu ai le mea lea. Ia o tagata o nuu ese sa foai e le Atua le agaga suesue i mea matautia o le vanimonimo. Na o latou faailoa, na faailoa ai e le Atua i le aumakoi. Silafia uma tala o mea ia. O e foi na taufetuli e faatagatā ai le fale manu na afio mai ai lo tatou Alii Faaola, o tagata faaleiloga i totonu o le aai o Iutaia. Tagata le taualoa. O e palapala latou te tausia manu. Ae na faaali i ai le au agelu e ala i a latou pesega. Le na tiai ai a latou lafu i le vao, ae taufetuli i le leva o le pō. E o e saili le mea lea. Se le matagofie o lea tala. A tatou aumaia la e faaleiloga ia i tala i ona pō o le vavau, na valoia ai e na valoiaina ma faailoaina le fanau mai o le Keriso. Tatou aumaia la e tuu faafeagai ma mea o tutupu i nei ona pō. O tagata ua filifilia e le Atua. Ma tatou malo fou ua i ai i lenei vaitau. O i latou na filifilia e le Atua. E le faigofie ona faapaleni o tatou lagona ma manatu se vaega faaupufai fou e le iloa e le lalolagi o Samoa. E le iloa. Pau lava i latou na faavaeina le pati lea, na o i latou faatauvaa ma le toaitiiti sa i totonu o upufai o le matunuu e ala i lana faigamalo. Susuga i le Laaulialemalietoa. Ma nisi sa lagolago ai, peitai ane, e le i i i le taimi na amata na foafoa ai le pati. A o ai na amataina? O matai o le atunuu mai itu eseese o le atunuu, i Tumua ma Pule. O i latou na na faapotopoto ina ua taliaina le musumusuga a le Agaga o le Atua, o i o, o i o ou te filifiliina outou e fai ma taitai o lou atunuu o le a pule esea. Le ua fetaui tonu lava ma lenei Kilisimasi. Le tulai mai o tagata na filifilia e le Atua, o tagata faatauvaa i lautou silasila ma lautou matau. Ae tainane ai le Vaega Faaupufai ua loa tausaga o latou tafili saunoa i lou saolotoga ma au meatotino Samoa. Lea ua aumai e le Atua. tama valevale e toilalo ma faaifo ai a latou fusi saito e ala i a latou tikeri o lo o taulagi pea, o lo o taulagi mai pea. O le valelea, o le lea le fetaui ma tulaga tofi, o a latou mea la o e fai i le Malo. Lea. Le lea ua mai i luga e le Atua e fai ma taitai o lo ta atunuu. O le ai lena o lenei Kerisimasi. Se Kerisimasi fiafia ma le manuia to ane e le Atua i lau tou tapuaiga Samoa, e tainane foi o lau tou fita faafogafoga mai i le polokalame a le Saafi a le Faioa ma le auaunaga a le Siufofoga o le Taeao Fou. Ofo alofa atu, faamanuia atu le Kerisimasi, ae tainane agalelei le Atua, faasoa pea ona manuia e molimoli ooina ai lo outou soifua i lena tausaga 2022. Se aleu ma se faaletonu o le soifuaina ma le tatou feagai ai i lenei tausaga atoa a o faasavali lana polokalame o le Saafi o le Faioa. Ia vaimaluina outou finagalo. Ai oi ma faaoloolomaau le agaga faamaulalo. Vaivao ia. Aua ne i popona le toa i lau tou tofa ma le faautautaga i se le atoatoa ma se mea ua le tautamalii e soifuaina i le tatou palefeagai ai. Faamagalo. Alofagia e le Atua. Toa ane manu e maua ai se Kerisimasi ma se tausaga fou manuia. A o lenei po, seu i fanua o le matusa, o au tou auauna masani, o Suefoina ma Tuilaepa. Soifua, manuia tele Kerisimasi ma le tausaga. Jehovah ia malulu mai o matou loto fatu nei Fua i ma ia le loto fou le loto lava e lelei o matou loto augata o oe e au o fie ai Galue mai ia mama matou te oli oli ai Foai mai a le loto fou le loto lava e lelei Foai mai a le loto fou le loto lava e lelei. Nei naunau atu i matou i mea le tino nei ia fiafia ia Iesu. Goodbye, my feleni, o le ao te Ko lau le vasa, le alii e pule i Lelefi. E galo mai Samoa, sia ta ele ele. E manatua mai pea, le au ase. Oh, I never will forget you. Samoa ne galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ne galo atu. Se fakafogafoga mai Samoa Se fai atu o lau fatusi Te ole Susana sosoina Ai whapea lau pele ai Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa e galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa.